kuo fakaʻatā ke fai ai ʻetau fakafeangai mamahi ʻi he efiafi ko eni. Tapu kia houʻeiki, tapu kia Lomu mo haʻa tauhi fonua. Tapu atu kia Lavulo, pea kia ʻAhio, ko e puʻāvaka ʻo e pangai ʻo e ʻaho ko eni. Tapu ki he pekia, Mele Taufa Lui, ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni he pongipongi ni. Tapu atu kia Talaifiana kae ʻumaʻā e fānau mo e ngaahi makapuna. Tapu atu ki he ongo fāmili. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku hangē ʻoku kiʻi ongo ngataʻa ʻa e ō mai ʻo manatu melie ki he faʻē ni. ʻOku ou laveʻi pē, mahalo ko e tokolahi te nau pehē, ʻoku ʻikai ke toe ha putu ʻa e lea ia ʻa e motuʻa ko eni. Ka ʻoku ou lau ko e tāpuaki, pea mo e faingamālie ʻa e houa ko eni ke u kau he manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko Mele ʻoku ou faʻē ʻaki. ʻUhinga ʻeku fakahohaʻa atu mei muʻa ni, ko e tangataʻeiki ʻoku tupu ai ʻeku faʻē, tangataʻeiki ko Tēvita Pauʻu, pea mei Foʻui. ʻA ia ko e lahi taha ia ʻi he fānau tupu ai ʻa e faʻē ko eni ʻa Mele. ʻOku ʻi ai siʻi kāinga Fisi hena ʻi loto fale na, ko e siʻi kāinga Fisi ia ʻo e kaumeʻa ko eni. ʻA ia naʻe lahi taha pē ʻa Tēvita Pauʻu, pea hoko ai ʻa Tonga. Ko Tonga ni ko ia ʻa Penihala pea mo ʻAlilia mo meʻa. Pea tangataʻeiki ko Taufahema. Pea hoko ai ʻa Sione Taufa, pea mo Mele Manu, faʻē ko eni ʻa e pekia. Ko e manatu melie ki he kaumeʻa ko eni, ko ʻeku faʻē, ko e fineʻeiki naʻe ʻalu he fāmili. Pea ʻoku ou manatu lelei pē, mahalo ko e 70 tupu, ʻoku ou foki atu mei muli ni, ʻange sēniti ki heʻeku fineʻeiki ke ʻalu ʻo fai mai ʻemau tangai mahoa, mai pea mo ʻemau kiki. Pea haʻu ʻo fai fakamāsino he efiafi, pea u foki atu he efiafi, fanongo atu ki he tafulu e tangataʻeiki. Tā ko ē ʻoku haʻu ʻeku faʻē ka vai ʻatā, ko e ʻalu ange mo e tangai mahoa. ʻAlu ange pē ia mo e vaivai tangai mahoa. Pehē atu ʻeku tangataʻeiki, naʻa ke ʻalu ke ʻomai e tangai fonu, tangai lahi. Tā ko ē ʻatā vai ʻatā ia, fai mai fakatau pīnati ʻa Mele. ʻOsi ʻene pīnati, pehē atu ʻeku fineʻeiki kia Mele, ko e hā e meʻa ʻoku fakatau? Tā ko ē ʻoku sio atu ʻeku fineʻeiki, ko e vī ʻa Mele, ko e vī pē ʻoku fakatau ʻe Mele. Talaange ʻeku fineʻeiki, ko e hā e pīnati? Talaange ʻe Mele ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sīpinga fakatau pīnati. Haʻu ʻeku faʻē ʻaku, tuku ʻa e tangai mahoa ko ē ʻamautolu, ʻalu ʻo fakatau mai tangai pīnati ʻa Mele. Ko e anga ia e faʻē ko eni. Pea u ʻalu atu ʻo talaange, sai pē ia. Toe haʻu, ʻalu ʻapongipongi, toe ʻomai tangai mahoa ʻe taha. Ke fiemālie e tangataʻeiki ko ena. ʻUhinga ia ko ē ʻeku talanoa ko ē ki he fekauʻaki ʻa e fāmili. Pea ko e mātuʻa kau meʻa Fisi ko ena ʻi loto. Mahalo kuo ʻova he 2020 ʻeku lele mai ʻo fuhu ʻi Fisi. Pea ko e kau meʻa ena, naʻa nau siʻi ō ange he ʻaho kotoa pē ʻo fai hoku tauhi ʻi Fisi. Pea ko ʻeku foki pē ki Tonga, ko ha kiʻi lukuluku ʻomai ke u ʻalu ʻo ʻave ki heʻeku faʻē. Ko ia ʻoku sai pē ko e seni ʻoku ou kole ki he Fisi ke haʻu ʻo fai haʻane pula malama, ē? When I'm finished, I want you to come to introduce yourself, why you are here. But anyway, ʻa ia ko e kui eni ʻa e fefine ko eni, haʻu meia Tēvita Pauʻu mo meʻa. Ko e fakakoloa ko eni ʻemau feohi. Naʻe ʻikai te u ʻilo ha kiʻi lave ʻe au ia, tala pē ki he fāmili ke mau ō aʻu kia Fiana. ʻOhovale au sio mai kāinga kaumeʻa mau ō, mau fiefia ai. Kae kehe, ko e ʻuhinga ia ko ē ʻemau kau mai ki he meʻa fakaʻeiki ko eni, ki siʻi Mele. Ko e fineʻeiki naʻe ʻofa ʻemau faʻē. Pea Mele, ʻoku mau ʻi heni kotoa pē. Ko e ʻikai ha mau meʻa mautolu Mele maʻu. Mau ʻomai pē fakafofonga atu ʻemau faʻē. Mau ʻofa atu kia koe. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, meʻa mahuʻinga pē fāmili. Ko ʻetau feʻofoʻofani. Pekia ko ē ʻa Mele pea u tangutu pē ʻi ʻapi ʻo fakakaukau. ʻAlu hoku ʻatamai ʻo fakafoki mai, foki mai kia ʻAhio mo meʻa. ʻA ia ko ʻAhio ʻoku ʻulumotuʻa ko ē ʻia Mele. Ko ʻAhio ʻoku lahi taha ʻeku kui, siʻisiʻi taha kui ko ē ʻa ʻAhio, tamai taha faʻē taha. Toe liliu hake pē mau meʻa mautolu, toe haʻu pē ʻa ʻAhio tuʻutuʻuni ʻi he sino ʻo Mele. ʻO anga ia ko ē ʻa e fāmili feʻofoʻofani, ko e anga pē ʻe tuʻu ʻa e fāmili. Lomu, ʻoku ou fakamālō atu. Kau mai kāinga Fuaʻamotu, kāinga Tungi, kāinga Tuʻi Pelehake, ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ko eni ke tau kaungā fakahekeheka ʻa e faʻē ko eni, naʻe ʻi ai pē hono ʻaonga kia kimoutolu. Ka tautautefito ki he fāmili ko eni ʻoku mau lele mai mei ai. Maʻu pea mo Sione Taufa, pea tamai Sione Taufa e pūlou. Pea u talaange ko e pūlou ʻoku ʻalu ʻo pulia ʻo ʻalu ki lalo mo muʻa. Ko e mata pē ke ʻasi mai ki muʻa. Pea ʻoku ou fiefia he ʻaho ni ke fakahā ʻe ʻAlilia pea mo Sione Taufa ko naua ʻoku na pūlou ʻia Mele. Pea neongo ʻoku siʻisiʻi e pūlou, ka ʻoku ou fakafetaʻi pē. Fakamālō atu he fakahikihiki kuo mou fai. Ko ia ai fāmili, ʻoku ou fakamālō atu he ʻaho ni, hoʻomou ala mai ke tau fataki, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe mamafa, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe lahi. Ko e loto pē ke tau fai ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē. Ka fiefia pē loto, lava e meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakamālō atu ki he siasi, fakafaingamālie e ʻapi ko eni ke fai ai ʻetau meʻa fakaʻeiki he ʻaho ni, pea fakamālō atu, leva fakahohaʻa kau tatau atu, mālō ʻaupito. Mālō, ko hoku hingoa ko Lota Siʻi. That's probably all the Tongan that I know for now, so I do apologize. I'm here on behalf of my late father and my auntie Viola, my second mom who I was adopted to. For those of you who are wondering who we are, my grandmother is younger than Tevita Pau, Sione Taufa, Pele Manu, and Tongalahi. So for us, we came, me and my mum, and my family's yet to come. They'll be here soon. We just wanted to come and pay our respects to our dear auntie Mele Lui, who is my father's first cousin. The family relation through Mele Lui is through Mele Lui's mum. My grandmother, my dad's mother, is sisters with Mele Manu, Tevita Pau, Sione Taufa, and Tongalahi. And from the Fijian side, we come from the chiefly village of Tubou, Lakeba, Lau. And for our family, we represent on our great-grandmother's side, Mele Lepa and Sokula, of which Mele Lepa was married to the late chief, Ratu Penisimani Tuimasiveisingai, of which there's only two family members that bear the name, which is Peni Lahi, sorry, Peni Hala Lahi, and my dad's younger brother. So that's, do apologize if I do sound nervous. It's my first time, but I'm sure that you guys will understand. But we are very thankful and we are very grateful to God for having us being here together as a family. And I pray that all of us will, you know, get to know each other, and I'm very thankful. But besides that, I pray for you all, and I thank you all so much. Mālō, vinaka vakalevu. Nei Mele, moce mata, mālō. Good morning, family. Apologies. We're only running on 1 hour sleep, so just bear with us. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Fakahū mo e Fakafaifekau Sea ʻAositelēlia ʻo Tuhiva maʻa Papālangi. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he Sekelitali Lahi Sikoti Latu. Fakatapu atu ki he Fakahū mo Lomu mo Haʻa Houʻeiki mo haʻa matāpule. Pehē foki ke u fakatapu eni ki he Pekia mo ha sola, pehē foki mo ha vūlangi ʻoku meʻa mai he ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa mo ʻeku tuofefine ke fai ha manatu melie kia Manena. This woman was the woman that raised me. Taimi ko ē naʻe ʻalu ʻeku ongo mātuʻa ʻo ngāue, ko Mele naʻa ne raise au. When I was a young child, I could speak. And when I could speak, heʻikai ha ʻaho that we would miss ʻene akoʻi ʻeku ngaahi veesi lauloto mo ʻeku Saame 23. Pea ka hala ʻeku ʻeku lau, ʻoku ofi mai pē hotau fale mo tokotoko ki ai. Pea manatu ki he taimi ko ē, when my dad would drive, those that know my dad, he likes to think he's driving in Fast and Furious like it's a movie. Ka fuʻu vave, pe fuʻu lahi e lele ʻa Sione, ʻe ʻohovale pē ia ʻoku fakalake hake ʻa e tokotoko ʻa e fineʻeiki ai. Now, coming into my teens, spending time with Nana was more enjoyable. He te ne tala mai ʻe ia ʻene ngaahi fāmili, hangē ko e faʻahi Fisi mo e Lui, kae pehē foki ki heʻeku tafaʻaki ʻAhio. She cherished and loved her family so much. I was never ashamed or embarrassed of Nana. Even when coming to church and having to bring her in on a wheelchair, naʻe ʻikai fai ha mā ia, koeʻuhi ʻoku taha pē ʻeku nena. Ke u toe mā, he ko hai ʻe haʻu ʻo fai ʻeku ngāue? I didn't care what people would say, 'cause it was my duty and my pure obligation to give back to this woman who showed me, who showered me, sorry, who clothed me and saved me from hidings when Dad was angry or when I did something wrong. Now moving on, now moving into adulthood and working, I still did my job of watching over her. Taimi ko ē te ma maʻu tokoni ai, te ne ʻuluaki ʻeke mai ia pe ʻoku ou fēfē. And just like Pop, when we finished eating, she asked me pe ʻoku fēfē ʻeku hoa mo e fānau. Ka u talaange ki ai, Nena, ʻoku fuʻu lahi ho ngaahi seti mamafa ia ʻa e kau ʻaniti. But I'm blessed that I never stopped buying her juice boxes, buying her medicine, buying her food, and making her food. Because I wouldn't be the man I am today without the hand of my nena in my life, and my pop, and my grandparents. Thank you, Nena. I miss you so much. Without you, I wouldn't know where I'd be today. I love and miss you so much, my superwoman. Long live our Nana. Thank you. Hi, everyone. First of all, I would like to thank everyone here on behalf of Nena. I'd like to thank all the families and the fahu that's here today. Nena was a different woman. She wasn't like any other woman out there. She's very caring, loving, and she's just something else. Nena was the only woman that took care of me since the day I opened my eyes. She's been there for me every single day, every single night. And even during school, she'll wait for me till I come home. She'll wait outside until the bus comes, and whenever I get out, she would always spread her arms out, waiting for me to give her a hug. Growing up, Nena never stopped loving me, never stopped loving my brother. She was always there for our family. Every single day, whenever Fase would come home, Nena would always think that he came home with a wife. I told Nena, "Not yet." There was this one time, I was very young. My brother and my parents went shopping, and I decided to do something very stupid to myself. I went into the bathroom and found scissors and decided to cut my hair. Nena called out my name, and I was like, "Ko au?" I came outside, Nena looked at me, and oi, oi. She gave me a hiding for cutting all my hair out. And when my parents and Fase came home, they did the same thing. But in the end, Nena still loved me and took care of me. And she tried to do everything to fix me. And till this day, I never knew it would come. I thought we'd still have time. But I guess God had other plans for her. Nena, mau ʻofa lahi atu kiate koe. For me, it's really hard since I'm always the one staying with her. Every day, whenever Mum, Daddy and Fase had to go somewhere, Mum would always ask me if I want to go. I would always tell her, "No, sai pē, te u nofo pē au mo Nena." I would always take care of her, feed her and change her just the same way she did to me since I was a baby. I just wished I did more than that. And I'm sorry if I didn't do enough for you. I promise to make you proud. And Fase will promise to find a wife soon. We all love you, Nena. And we'll soon meet again. Tell Poppy I said hi. Mālō. Te u fakatulou ki he ʻaho mahuʻinga ko eni kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke tau fiefia ai. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Te u ʻuluaki fakahoko atu au mo e anga ʻeku tuʻu ki he sino ʻo e pekia. Ko hoku hingoa ko ʻAmelia Latu ʻOfa Vahaʻi Fonua. Ko hoku tupuʻanga ko e papālangi ko Simpson Lewis. Naʻe maʻu hoa kia Mele Tau Faʻahio. Naʻe fanauʻi ai e kiʻi tokotaha ko Henry Bernard Lewis. Mou kātaki pē, ʻoku ngāueʻaki e Lewis, ko e fakaiku totonu ia ko e Lewis, ka ʻoku tohi pē fakatonga ko e Lui. Pea fanauʻi e kiʻi tamaioʻeiki ko eni, ʻo ne maʻu hoa pē ki Fuaʻamotu, ko e ʻomi pē ʻe Tungi ʻa e tokotaha ko eni, ko hoʻona tonu pē. Ke maʻu hoa ki ai ʻa e papālangi, ʻa Henry Bernard Lewis. He fanauʻi ai e fānau ko eni, ko e fanga tamai ʻa Mele. Ko Sione Hart Louis. ʻEne fanauʻi ai e fefine ko ʻIlaisaane Luseane Lātūʻofa. Ko e faʻē ia ʻaʻaku. Maʻu hoa kia Sakeasi. Ko hono foha eni ʻo Sakeasi he taimi ni. Ko e anga ia ʻeku tuʻu ki he pekia. Ko Haati, naʻe ʻi ai hono fanga tautehina. Ko e fakamolemole pē, toki ʻoatu pē e polokalama e fāmili, ka ʻoatu pē e tafaʻaki ko eni e fanga tamai, mo e fanga mehikitanga ʻo Mele. Ko hono tokoua, ko Sione Heilala Fuʻitahi Lui. Ko e hingoa ko eni, ko e hingoa fakatenetene ia ʻa e tama ko Tungī Malefihi. Ko hono ʻapi eni ʻoku tuʻu ai e palasi ko ē ʻi Fuaʻamotu. Hoko ki ai ko e tangataʻeiki ai ko Helu, naʻe mali ki kolo ko Monanisi Helu. Hoko ki ai ʻoku ʻi ai e tokotaha ko Mahinaua, ʻoku ʻi ai hono foha ko Mahinaua, mo hono foha ko Tausilia ʻo e ʻaho ni. Pea hoko ki ai ʻa Peoneti Lui, ko e siʻisiʻi taha ia. Ko e fanga mehikitanga, ko Kato, ko e lahi taha ia, hoko ki ai ʻa Maʻata, Falepaini Manitisa, pehē kia Mavavaʻu, ko Mavavaʻu, ko e tokotaha ia ʻoku haʻana e fahu ʻo e ʻaho ni. Pea ko e anga ia ʻemau tuʻu ki he sino ʻo e pekia. Fakamolemole pē, kuo ngalo ia au ʻa Veleveni, ko e taha ia, ko e tamai ia ʻa Mele. ʻOku ou fiefia ke fai ha manatu melie ki he fefine ko eni, kia Mele, ko ʻeku sio fakaʻosi pē kia Mele, he faʻē maʻu faʻē ʻi heni. Naʻe siʻi haʻu pē ʻa Mele, meʻalele naʻe haʻu pē mo Talafiana, nau ō mai pē, ʻo siʻi tuʻu pē meʻalele ʻo ui mautolu, mau ō atu pē ki ai ʻo mau feʻiloaki ʻi heni pea toki ʻave ʻemau fineʻeiki ki Tonga. Ko e taimi ia naʻa ku sio fakamuimui ai kia Mele ʻi heni. Pea ʻoku ou tui pē ko hoku fanga tehina, ko hoku fanga tokoua, naʻa nau faʻa ʻomi pē ʻo sio kia Mele. ʻA ia ko au, ʻoku ou lahi ʻa Limounu, ko hoku taʻokete ia, mo e meʻa pē Vaʻi Fefeka. Ko e fāmili pē ia, ʻoku ʻikai ke u fuʻu maʻu pau au ki he fāmili ko eni. Ko e fāmili pē ʻi Hihifo, ʻoku ou ʻilo pē au e fāmili ko ē ki Foʻui, he ko hoku tangataʻeiki, ko e Foʻui totonu pē. Pea ko hoku manatu melie ki he fefine ko eni, mo ʻeku fanongo ki he ngaahi folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi hoku laumālie. Naʻe mahino ko e meʻa pē naʻe toka ai ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi he moʻui ʻa e faʻē ko eni. Nofo ai pē ʻa Mele he lotu, kai mo inu pē mei ai ʻa hono laumālie. Fiefia ai pē moʻui ʻa Mele, ʻamusia ko ē Mele, ko e taʻu ʻe 91 ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. ʻAmusia ko ē Mele, naʻa ke maʻu ha ngaahi taʻu lahi, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo kimautolu kia kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni, pe te mau aʻusia e taʻu ko eni. Fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻau lolotonga hoʻo kei moʻui. Kau ʻoatu ai pē leʻo e fānau Kuo ʻosi e mātuʻa, ʻosi mo e finemātuʻa. Ko kimautolu eni ko e fanga mokopuna. Ke mau fakafofongaʻi atu ʻa e fānau kotoa, ʻa e mātuʻa tangata mei ʻotu muli. ʻIkai ke lava ke fakalau honau ngaahi hingoa. Ka ʻoku nau mamata mai pē he ope ki he ʻaho ko eni, mo nau ʻofa mai kiate koe Mele. Mau fiefia ke ʻoatu ʻemau pōpoaki talamonū kiate koe mo e fāmili kotoa. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, Teuʻofolau. ʻAho ni, kuo mau tatau atu Mele. Fakamolemoleʻi kimautolu. ʻIkai ke lava mau fatongia kiate koe. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakakakato ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ʻikai kakato. ʻOatu e ʻofa lahi kātoa kiate koe Mele, mo e fānau mei he ope, mei he tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku nau fofonga mai mei ai. Mau ʻoatu ʻemau pōpoaki talamonū kiate koe. Ke ke folau ā, folau mo e ʻEiki. Ka mau nofo mo e ʻEiki. Fononga ki ho ʻapi maʻu. Mau ʻofa atu kiate koe mo e toenga ʻo e fāmili. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. ʻOku ou tuʻu ke fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou ʻuluaki tuku ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ki he ʻAfifio Taʻehāmai. ʻO ia ko e ʻofa mo e tauhi fai ki heʻetau moʻui, tau aʻusia mai e ʻaho ko eni. Ko e fakatapu pē kuo fai ʻe Vaʻe Fefeka, hūfanga atu ai pē. Ko e manatu melie ki he faʻē ko eni, naʻa ku fuʻu lahi hake pē, ko e tokotaha pē eni naʻa ku sio ki ai, mo ʻene faʻē, Melemanu, mo e fanga mokopuna, fanga pusiaki. Ko e anga ʻemau nofo, neongo ʻemau nofo fale kehekehe, ka ko ʻemau kau tangataʻeiki ʻi Tonga, ʻa ia ko e tamasiʻi ʻa Tonga lahi ko ia Melemanu, hangē ko hoʻomou fanongoa, ko ia naʻa ne tauhi kimautolu. Ko ia naʻe ngoue, he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha tangata, naʻe fuʻu kei siʻa sēfita. Ka ko e anga ʻemau nofo. Naʻe anga tupu hake, naʻe ʻikai ke u lava ʻa Mele ko ʻeku meitanga. Naʻa ku lau pē au ko e faʻē ʻi he anga ʻemau nofo. Pea naʻa mau tupu hake, naʻa mau pehē, ko Melemanu, ko ʻemau kui pē ia. Naʻa mau toki lalahi hake ʻo mau ʻilo, ʻo mālōlō ʻemau kui. ʻA ia ko Tāpaita Toakase Tonga Hala, ko e faʻē ʻeku tangataʻeiki lahi ia ʻia Melemanu. Naʻe pehē anga ʻemau nofo. Pea fai mai e fononga, haʻu ʻa Mele ki heni, feohi heni, heni e tokotaha lahi au, Penisimani Hala. Ne haʻu pē ʻa Mele, fekumi pē ki ai. Hoko atu ai pē ʻemau feohi. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe muʻomuʻa kia Peni. Ko Mele pē. Pea naʻe tatau pē mo Mele. Tamai talafeʻau naʻa ku ʻai pē meʻa ʻoku tala ange pē ke tala kia Peni. Tala kia Penisimani. ʻOku ou manatu atu ki he taʻu naʻe faʻētaʻu ai. Naʻe tuʻutuʻuni ange ʻe he faifekau ke ne lau himi, naʻa ku ʻi ai. Naʻe tuʻu ʻa Talafiana ke lau himi, naʻa ne talaange ʻalu koe. Tuku pē kia Lilia ke haʻu ʻo lau ʻeku himi. Pea pehē mai pē ʻema fononga mai. ʻI he ʻaho Tokonaki, talu hono ʻave ʻa Mele ki falemahaki, mau Zoom pē, ʻai pē kiʻi Zoom mau sio ai, pea mo e fanga pusiaki ʻa Melemanu, ʻa ʻena pusiaki fakataha pē kimautolu mo Mele Siʻi. Mau sio pē ai kia Mele. ʻI he ʻaho Tokonaki, naʻe ʻikai ke toe fuʻu ʻā ʻa Mele Siʻi. Hoʻatā, ʻoku mau sio atu, pea ui atu, tuʻo ua pē ʻeku ui, Mele Siʻi, Mele Siʻi, naʻa ne ʻā hake, ne malimali mai. Pea u talaange te u ʻalu atu ke ta ō mai. Pea ne hanga ʻo feinga ko ē ke lea. Tamai Sione Vahaʻi, ko ena ko Mele naʻa ku ʻio mai. Naʻa ku toe ui atu. Pea u sio ʻoku hiki hono nima. Ke ne kiʻi hanga ʻo fakaʻuhinga. ʻAlu hifo pē efiafi. Mau kei ʻi ai pē. Kuo maʻu ha tala. Kuo mālōlō ʻa Mele. Toki ofongi mai he faifekau Sione Vahaʻi. Pea naʻa ke fakatokangaʻi hono hiki atu ʻe Mele hono nima kia koe. Pea u talaange ʻio naʻa ne hiki pē. Pea talamai ʻe he faifekau Sione Vahaʻi, ko ʻene taʻataʻalo atu kia koe. Mele, ʻaho ko eni, kuo ke taʻataʻalo mai. Mau hoko atu e fononga. Folau ʻa Mele. Naʻa ku fie tuʻu pē. Naʻe kole mai pē fanga mokopuna ke u tuʻu muʻa fakahoko atu hanau ʻofa kiate koe Mele. ʻOku ʻofa lahi mai ʻa Sefita, pea mo Kisolahi, Samiuela Hala, pea mo Taufa mei Tonga, mo e fāmili kotoa. ʻOku ʻofa mai ʻa ʻOkalani mei Nuʻusila, pea kia Litani Siʻi. ʻOku ʻofa mai ʻa Tuna, Miss Moa, fānau kotoa ʻa Simisoni. ʻOku ʻofa mai ʻa Fakavaʻe, pea pehē pē kia Seli, fānau kotoa ʻa Paula. Fakahoko atu homau ʻofa. Nena, Folaua, ʻamusia koe, kuo pau ho hala. Mau sio tonu he meʻa kotoa pē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa. Fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. Folaua Nena, mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa atu, mālō. Tapu ki he ʻOtua, ko e hau taʻeliua, ko e aoniu ʻo e taukakapafau mei he kilukilua. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka, Napuai ʻo Kalani Mataʻaho Tukuʻaho, ka ko e High Commissioner ʻo Tonga ki ʻAositelēlia. Tapu ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa, pea mo e maʻimoa feinga maʻa e Puleʻanga Tonga. Tapu ki he Faifekau Sea ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻo Kalaisi, Faifekau ʻOtuhiva Mapapālangi, mo Haʻa Faʻolunga Tonga. Tapu ki Houʻeiki, tapu kia kātoa ki Fetuʻu Pongipongi, Vahaʻi, kae ʻumaʻā Lomu mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he siasi mo e ongo fāmili. Tapu ki he fahu, ʻIlaise Funganitao. Tapu foki he pekia, Mele Lui, Mele Taufa Lui. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae tuku ke u tuʻu ʻo fakafofonga atu ha ngaahi manatu melie mei he loto fale ʻo ʻAhio. Pea kimuʻa ke u fakahoko atu, tuku muʻa ke u fakahoko atu au mo hoku ʻuhinga. Ko hoku hingoa ko ʻOfa Kivaipopua Matavesi. Ko ʻAhio Sitaleki Fīnau Paʻila ʻo Kolovai Tongatapu. Ko e lahi taha ʻi heʻene fānau ko e fefine ko Vaʻelaveamata ʻAhio, tupu ai ʻa e finemotuʻa ni ʻoku fakahohaʻa. Lātūkefu mo Saʻatulavulo. Pea ko e siʻisiʻi taha ʻi he fānau ko e tangata ko Malakai Sikotaʻi Pangai ʻAhio, tupu ai ʻa e pekia fefine ko Mele Taufa Lui, pea mo Sione Taufa ko e ʻulumotuʻa ia ʻo e fāmili. Naʻa ku tupu hake pē ʻi Tonga, naʻa ku laveʻi pē ʻa Mele Taufa Lui. Naʻa ne maʻunga nofo ange pē ki he Talalosia. Ko e fānau ʻa Vaʻelaveamata ko e lahi taha ko ʻAhio Hopoate, ko e tupuʻanga ia ʻo e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Toketā Faifekau ʻAhio. Pea hoko ai ha fefine ko Taingataʻula, tupu ai ʻeku fineʻeiki ko Taimanusaʻi Laiu, pea ko e siʻisiʻi taha ko Mele Vaimoana Lātūkefu, tupu ai ʻa Lātūkefu ʻo e ʻaho ni. Naʻe maʻu hoa ʻa Taingataʻula kia Viliami ʻIlaiū ʻo Kolomotuʻa ʻo e Sia ko Veiongo. Ko e ʻapi foki eni naʻe tānaki ki ai ʻa e Hake mo Hihifo. Pea ko e manatu melie ia ki he faʻē ko eni, naʻa ku kei siʻi hake pē, ka naʻa ku manatuʻi lelei pē ʻa Mele Taufa Lui ʻi heʻene maʻunga nofo ange pē ki kolo, neongo naʻe nofo ʻi Fuaʻamotu. Naʻe ʻi ai foki ʻa e fale koloa ʻa e lahi ʻeku fineʻeiki ko Vea naʻe maʻu hoa kia Soʻanitone, naʻe tuʻu ʻi he ʻotu mālōlō lelei ʻi Hala Tāufaʻāhau. Pea ko e pekia ʻa Mele, ko ia naʻe tauhi koloa ai, pea mau tutupu fakataha ai pē ai, pea mo e pekia, kae pehē foki kia Talafiana. Ko e fefine ʻa Mele, naʻe anga mokomoko, mo fōtunga malimali, pea mo leʻo vaivai foki. ʻI he manatu melie ko ia ki he fokotuʻu ʻa e ʻIunioni ʻa e ʻAhio, naʻe kau ʻa e faʻē ko eni ʻi hono fokotuʻu ʻa e fakataha fakafāmili ko eni ʻa e ʻAhio. Pea ʻi he taimi naʻa mau faʻa ʻaʻahi atu ai kia Mele, Ko e fefine naʻe nofo ki he folofola, naʻa ne lau pē ʻene ngaahi Saame maʻuloto. Pea naʻe hoko ia ko e tāpuaki ki he loto fale ʻo ʻAhio. Ko ia ʻoku fakafolau mai ʻa e ʻofa kiate koe Mele, pea mei he Palesiteni Mālōlō mei Tonga, Toketā ʻAhio. Kae ʻumaʻā ʻa e fāmili hono kotoa, pea mei he ʻapi ko ʻAlungamonū. Kae pehē foki ʻa e ʻofa pea mei ʻAmelika, mei he Palesiteni Mālōlō Pita Hopoate, kae ʻumaʻā Tausilikivai Kalatini ʻAhio, pea mo e fāmili hono kotoa. Kae pehē foki ʻa e ʻofa meia Lātūkefu mo e fāmili hono kotoa mei he ʻapi ko ʻAuhangamea. Ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻemau ʻofa lahi kiate koe Mele, he ʻaho ko eni, ngaahi tōʻonga kotoa pē naʻa ke fai lolotonga ʻetau feohi ʻi he fakafāmili ʻo e ʻAhio. Pea koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, kuo hiki atu ai ʻa Mele Taufa-Lui ko hono taʻu 91. Pea ko e fakakoloa kiate kimautolu ʻi he ngaahi ngāue naʻa ne fai ʻi heʻemau feohi ʻi he fāmili ʻAhio. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē kāinga, telia naʻa ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa. Mou ko hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Leveleva e fakahohaʻa kau tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he talaʻofaki naʻe kamata ʻaki ʻe Vaifeka. Fatongia pongipongi ko eni kau hao atu hē. Pea naʻa ku kole pē kia Vaifeka ke ma faingamālie, fakangofua mai au. Naʻe ʻaonga ai ke mai pē mai kā ia ke u fakahohaʻa fokotuʻu atu pē mei lalo mei hē. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu maʻu ha kiʻi faingamālie ke u kau ai he lea ʻi he pongipongi ko eni. Pea neongo ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻikai ke totonu ke u tuʻu kau he lea. Ka tulou atu Mele. ʻOku ou lea atu pē au ia ʻi hoku mokopuna. He ʻoku ou laveʻi pē au ʻa e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai fahu. Ko e kiʻi motuʻa ko eni fakahohaʻa, ko e mokopuna ia ʻo Pīsope ʻIsione Taufa. Ko e tuongaʻane ia ʻo Melemanu, faʻē ʻa Mele Lui. Pea hangē ko e fakahohaʻa naʻe fai ʻe Vaifefeka, ʻa e anga tuʻu ʻemau fāmili. Pea meia Teitapauʻu, pea mo Tonga, pea mo ʻIsione Taufa, pea mo Melemanu. ʻA e fāmili kātoa ko eni, nau ō fakapaea he lotu. Meʻa pē naʻe ʻiloʻi ʻe kinautolu. Fānau ʻa Tevita Pauʻu, ʻoku ʻi ai e faifekau ai lolotonga fakapaea he lotu ʻi Nuʻusila, ko Faifekau Fotofilina Moa. Fānau ʻa Tonga, ʻoku ʻi heni e faifekau ai ko Peni Hala. Pea ko e fānau ʻa Pīsope Sione Taufa, ʻoku ʻikai puli kiate kimoutolu e fāmili. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kau faifekau ai, motuʻa kuo tupu ai, pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi tehina, hoko atu e hala ko ia. Hangē ko e fakahohaʻa faifekau Fahu. Ko hai ke tau ō faifekau kātoa, ka ko hai ʻe haʻu tui pūlou ʻo fakahikihiki ʻa Mele. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ma kei toe ola ai heni, ke ma ō mai ʻo fai e fatongia ʻa Mele Fahu. Mau ʻilo pē homau tūkunga. Kae fai pē kiʻi talanoa manatu melie ko eni nounou ʻaupito. Taimi naʻa ku kei tupu hake ai, ʻoku ou faʻa lele atu ki Malapo. Pea ko e taimi ʻoku ou fou mai ai he ʻapi ʻo Melemanu pea mo Mele, mo Melesiʻi, naʻe ui pē foki ko Melesiʻi. Pea naʻe ui pē ʻe Melemanu ʻi Malapo ko Pīsope Sione Taufa. Pea tatau pē mo Melesiʻi, naʻa ne ui pē ia au ko Pīsope Sione Taufa. Pea u ʻeke ange pe ko e hā hono ʻuhinga. Pea talamai ke ui kakato pē he ko e hingoa ia ʻo e tangataʻeiki faifekau. Naʻa ne ʻalu ʻo fakapaea he ʻotu muli, Papua New Guinea mo Solomone, e misinale Tonga. Ki muli, pea u aʻu ai pē ke u lele mai ki he fonua ni, ʻo ma feohi pea mo Mele. Ko e ma feohi fakamuimui mo Melesiʻi, naʻa ne sea ʻi he kātoanga misinale ʻo e Siasi ʻi he taʻu kuo ʻosi, ko e taʻu kuo maliu atu. Ko e taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke ne toe hanga ia ʻo ʻilo ha taha ʻi he fāmili, pe ne toe ʻilo ha hingoa ha taha. Pea ko e ʻaho ko ia, naʻa ku lele mai, pea teke mai ʻa Mele ki hono nofoʻanga sea ʻo e kātoanga tuku moʻui. Pea ʻoku ou laveʻi ko Talafiana pē ʻoku ne ʻilo ʻe Mele hono ui ʻa Talafiana. Pea ko e talu ʻeku fokoutua ʻi lalo ʻi he vevaʻe ʻo Mele ʻo e sea kātoanga tuku moʻui, mo u fanongo pē ki he ʻeke ʻe Mele Lui kia Talafiana pe ko hai siana. Pea ko e tala atu ʻe Mele hoku hingoa, ko Sione Taufa ena, Mele. ʻOku ʻikai ke ne toe hanga ia ʻo mahino, ʻo manatuʻi Sione Taufa. Ka naʻa ne manatuʻi pē Pīsope. ʻOku ou fanongo pē ki he ʻeke ʻe Mele kia Talafiana. Ko Pīsope eni, pea ko ia Mele, ko Pīsope eni. Pea lele ai pē. Ka ko e anga ia ʻeku manatu melie kia Mele, kuo ngalo e hingoa Sione Taufa ka ne manatuʻi pē hingoa Pīsope. Pea ko ia ʻi Fahu. Ko e meʻa ko ē naʻe manatuʻi ko hono ui ʻe Mele, te u Pīsope pē au ia. Pea neongo mai hoku tuʻunga kia Mele, ka ʻoku ou fiefia hono ui au ʻe Mele ko Pīsope Sione Taufa. Hangē pē kuo ne toe ofongi mai e manatu melie ki he kui ko eni. Pea mo e anga ʻemau tuʻu ʻi Malapo ʻo mau hiki mai pē ki he fonua ni, pea ʻoku ou fiefia lahi ke u kau ʻi he lea fakaʻosi ʻo e, fakaʻosi te u fakamavae pea mo e ʻEiki Maama ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe Mele Lui, ʻo fakafolau mai e ʻofa ʻa Tauteau kae ʻumaʻā ʻa Sefili, pea mo Senifa mo e toenga fānau mo e fanga mokopuna. Neongo kuo hoko e faingataʻa fakamāmani lahi ko eni ke taʻotaʻofi ai ʻa e fakamavae mo koe ka ʻoku ʻomi pē ʻa e founga ʻi he tekinolosia, pea mo kimautolu ʻi he fonua ni, ke mau hanga fakafofonga atu ʻa e tuʻunga fale ʻo Pīsope Sione Taufa, kae ʻumaʻā ʻa Melemanu, pea mo e toenga fānau mo e fanga mokopuna, pea mei he Afoteau, pea mei Malapo. ʻOfa lahi atu. Bula. Fakatulou atu ki he fahu. Pea ʻofa lahi atu ʻaupito fāmili kia moutolu. Ko e talu ʻeku fokotuʻu ʻi lalo he, ʻoku ʻOku ʻikai foki ke u ʻalu ʻo kau ha lea ha faʻahinga meʻa. Ka ko e tupunga, ʻoku ou ʻofa ki heʻeku faʻē, ʻeku faʻē ko hono fanga e kau meʻa ko eni. Naʻa ku tautau atu pē he tafaʻaki e faifekau, tatangi ʻeku telefoni. Ko e faifekau mei Nuʻusila, ko Fotofili. Talamai ka u tuʻu ʻo ʻalu ʻo ʻai ʻeku lea, ko e tangi ʻo ʻalu fēfē. Tuʻu pē koe ʻo ʻalu ʻo lea mai he meʻa. ʻAi ke. Ko e manatu melie foki eni ʻoku tau fai. Ko e lau ko ē ʻa Vahaʻifefeka ko ē ʻanenai, naʻe ʻikai ke maheni ʻa Vahaʻifefeka ia mo Mele mo meʻa. He naʻe ʻalu ʻa Vahaʻifefeka ia ʻo nofo ʻi muli. Naʻe ʻikai ke nau maheni nautolu ia. Ko ʻemau faʻē, ko hono lataʻanga ʻa Holonga pea mo Malapo. Pea ko Tonga pea mo ʻene fānau ʻo aʻu kia Melemanu. Ko e ʻofaʻanga eni ʻemau faʻē. Ko e ʻaho ko ē naʻe mālōlō ai ʻemau fineʻeiki, ko ʻene lea naʻa ne fai ke mou ʻofa hoku fāmili. Ko e ʻuhinga foki ko e fāmili ko eni ko ʻenau faʻē ko e Fisi. Pea ʻoku ʻilonga ʻe Fisi ʻa Lilia pea mo. ʻA ko au ē ko haʻaku ʻi pālangi ia. Ko e fineʻeiki ko eni ʻa Mele, ʻoku fofonga malimali pē he taimi kotoa. Ko ʻete sio ko ē ki ai, ʻoku fofonga malimali pē. Ka ko e taimi ko ē ʻi Tonga, naʻa ku kei Tonga Hai. ʻOku kei ʻi ai foki ʻa Mele he taimi ko ē, ko ʻeku ʻasi pē ʻaku kuo kamata ke ala Mele ke ne ʻumeʻa naʻa ʻalu ʻo lele mo ia. Ka ʻoku fiefia foki e fineʻeiki ia heʻene sio mai kia au. He ʻuhinga ko e fāmili ko eni ʻemau faʻē ʻi Holonga pea mo Malapo mo Fuaʻamotu. Ko naʻa ku ʻalu ko ē mo ʻemau fineʻeiki. Ko Vahaʻifefeka ia naʻe ʻikai ke ʻi Tonga ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ia. Ko naʻa ku ʻalu ʻo ʻave holo e fineʻeiki. Ko ia Mele ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. Pea ʻofa lahi atu Talafiana. Fakamālō heni ki he faifekau kia Peni pea mo ʻAlilia. Ko e ʻuhinga ko ʻemau ngaahi tōnounou ʻoku fai ki he faʻē ko eni. Naʻe toki tanu atu ʻemau kiʻi putu ko e tokotaha ia ko e mokopuna ia Tonga mei Holonga he uike kuo ʻosi. Pea naʻa ku tangutu ai pea haʻu e kiʻi taʻahine ʻe taha ʻo ʻeke mai kia au, ko e hā ʻetau fāmili? Ko u talaange, ʻoku ʻi ai hoʻomou kui, ko e kui ko ē hoʻomou kui, ko e Fisi. Pea pehē mai ia, ka e hā ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku konga ʻi Fisi au. Ka ko u talaange naʻa ku haʻu ʻo talanoa mo Vahaʻifeka, ko e tanga Vahaʻifeka. Sio ange, ko e ʻatunga eni e fāmili ko eni. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e hokohoko ko ē fāmili. Ka ʻoku ou fiefia he haʻu ʻa e liongi ʻa Sione Taufa. ʻOku siʻisiʻi hono taʻovala ʻona. Naʻe tonu ʻe Liga. Ko e haʻu ʻa Sione ki he meʻa ko ē hono fāmili, pea ke ʻai pē ke ʻasi pē foʻi mata, kae pulou e ʻulu. ʻOku ou fakafiefia, ʻuhinga ko e, kuo hā foki ʻa Peni ko e faifekau. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai, ka ko e meʻa ko eni ʻe Sione Taufa. ʻOku tau faifekau kātoa pē. He ʻoku ou tali au ki he palesiteni ʻa ʻOtuhiva naʻa ku sio ki ha kole ke u faifekau. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu hoʻomoutolu fāmili. ʻI he pongipongi ni kuo lahi ʻetau tangi ʻa tautolu. He ʻuhinga ko e fineʻeiki ko eni, ko e fineʻeiki angalelei, fofonga malimali. He kapau naʻa mou hūfanga pē he fakatapu, kapau naʻa mou sio heʻemau fineʻeiki, Ko e sio pē ʻa e tokotaha kotoa ki ai ʻoku nau pehē nautolu ko ha pālangi ʻemau faʻē. Ka ko e kiʻi fineʻeiki ko eni ʻa Mele, ko e tatau pē mo e fotu malimali he taimi kotoa pē. ʻOku fiemaʻu ke tau tatau, ke tau pehē fāmili. Mou fiefia pea tau malimali. ʻOua ʻe, ka ʻoku tamumu mai e faingataʻa malimali pē. Pea kapau ʻoku toe lahi mai hola. Ko ia ʻoku ou fakalahi atu kia moutolu fāmili, pea ʻoku Bula. Kuo pulia e Fisi ia. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kia moutolu, he ʻoku sai ange foki ʻete tuʻu ʻata ʻo lea he fāmili ʻete faʻē, ʻete lea he fāmili ʻete tamai. Ko e meʻa ko ē ʻoku haʻu ʻo lea ai, ko e ʻuhinga he ko e fāmili ʻeku faʻē. Kapau te u lea he fāmili ʻeku tamai, mahalo ʻe tali hoku ui ʻoku ia. Te nau siʻisiʻi mai nautolu ka lota atu ki lalo. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Pea fakamālō atu ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fai. Ko e meʻa eni ʻoku ui he kau pālangi ko e sweet and short. ʻAi pē Mele ke tau fiemālie. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha, Sione Taufa, ʻai e moʻui ke faka-Sīsū. Mau siʻisiʻi ho tavala. Teʻeki ke ʻasi mai ka u holonga. Mahalo naʻa ku kei inuinu ʻi tuʻa he ka nau toki hola. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Pea sai ia ke mou kata ke mou fiefia. Ko e ʻuhinga ko e fineʻeiki fiefia eni. Ka ʻoua ʻe tangi loi. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Naʻa ku fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne foaki mai ha kelesi pea mo ha monūʻia maʻa kitautolu. Mo ha moʻui fuoloa pea mou tauhi lelei, tuku e kai ʻa e ngaahi sipi. Mou kai e vesitapolo ke lahi. Pea mou ʻai ke mou moʻui lelei. Mou sio kia Mele, taʻu 91. Talaange au, mou fai kava ʻanepō, ʻeke mai kau meʻa talaange au taʻu 96. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Ko e ʻofa lahi atu Mele. ʻE ko au ia te au. ʻOfa lahi atu fāmili. Ko e tulou atu pē Lomu. Ko e fāmili ko eni ka nau ka tangi, ʻoku ʻikai ke tō ha loʻimata ia. Mili e mata ke kula pea toki tangi. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Ko e faifekau eni toe tā mai. Tamai mahalo ke ʻalu tau ki lalo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Mālō. Fakamolemole pē. Ko ʻetau feʻiloaki ʻoku ʻatā pē. ʻAtā mo e manatu melie. Tau fononga atu pē ai. Ko e taimi ʻo e malanga, ʻikai ke fai ha feʻiloaki. Hangē ko e meʻa naʻa ku malanga atu ai he kamata, ko e haafe ʻe 11, ke tau fakamāʻopoʻopo ki ai, tali ʻetau malanga. Mālō. Mālō, mālō moʻoni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni kuo fakatapui ke fai mei ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni. Tapu ki he fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa, tapu kia Lomu, kātoa ki Fetuʻu Pongipongi, fakatapu kia Vahaʻifefeka. Tapu ki he faifekau sea, haʻa faifekau. Pea tuku muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo fakaʻofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fai ha kiʻi manatu melie. Ko e manatu melie naʻe fai ʻe Makenisi, kau kiʻi muimui atu pē ai ʻi he manatu melie ko ia. Mou ʻosi meaʻi kotoa pē, ko ʻemau kui ʻa Tēvita Pauʻu, lele mai ai e foʻi laine ko eni. Pea ʻoku lahi e faʻē ʻa Vahaʻifefeka mo Makenisi, pea ʻoku siʻi ʻeku faʻē ʻa Motulalo. Naʻe pusiakiʻi au he ongo mātuʻa faifekau, pea naʻa mau faifekau ʻi Malapo ʻi he 1979 ki he 1982. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ia he fāmili. Koeʻuhi he naʻa ku ʻalu au mei Foʻui he taʻu 6 ʻo ʻalu he lotu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ʻemau toki maheni pē mo e fāmili he kuo u haʻu ʻi ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku ou talanoa ki he ʻulungaanga ʻo e faʻē ko eni. ʻI he lēsoni ʻa e Siasi Uēsiliana ʻaho Sāpate, ʻia 1 Kolinitō vahe 13, pea ko e veesi 4 ki he 8. ʻOku talanoa ʻa Paula ai ki he natula ko ē ʻo ʻofa. ʻA ʻofa. Ko ʻeku manatu melie ia ki he faʻē ko eni. ʻOku hanga ʻe Paula ʻo fakamatalaʻi ʻa e ʻulungaanga ko ē ʻofa. Ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki, ʻoku anga mokomoko, ʻoku ʻikai ke fehemehekaʻaki, ʻoku ʻikai ke tangi ʻa ʻofa ia ke ongoongo. Naʻe pehē ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē ko eni. Ko e ʻalu atu ki Malapo, kei moʻui ʻa Lutu, pea mo Heitonga. Naʻa ku nofo ki he ʻapi ko Lutu, ʻapi ʻo Lutu. Ko e ʻapi kai ʻufi, ʻapi ʻo Lutu, kai ʻufi pē ʻa Lutu ia mei Sānuali, ʻalu ʻo aʻu ki Tīsema. Ko e peito ia ʻapi ko eni naʻe ʻikai ke honge ia, naʻe mahu pē peito ko eni. Pea ʻoku ou faʻa fanongo ki he fakamatala ʻa Lutu pea mo Hei, ʻoku haʻu maʻu pē hoʻo faʻē ki hono fakahelaʻi mautolu eni, ʻalu mo e tokonaki, ʻalu mo e hā, meʻa kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu. Ko ʻene haʻu pē ʻa motu ʻo ʻalu ia mo ia. Pea fai atu ʻeku feohi ʻo u ʻilo kei moʻui ʻa Mele Manu. ʻA e faʻē ko eni ʻa Mele Siʻi. Tatau pē ʻa Mele Manu pea mo Mele Siʻi ʻa hona ʻulungaanga. Naʻa na maʻu ʻa e faʻahinga laumālie ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻia 1 Kolinitō vahe 13, ʻa e natula ko ē tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa ʻofa. Naʻe ʻikai ke u sio au ia ʻoku kē ʻa Mele mo ha taha ʻi Malapo. Heiʻilo ki he ngaahi taimi ko ē. Ka ko e foʻi taʻu ʻe fā naʻa mau ʻi Malapo ai, kuo ʻosi kamata hono ʻa e fokotuʻu ko ē ʻa e Tokaikolo. ʻOku siʻi nofo pē ʻa Mele ia pea ʻoku ʻi ai pē ʻene kiʻi pisinisi ʻoku fai, ʻalu maʻu pē ʻa Mele, toki ʻalu hake ʻa Talafiana ʻo hū ki Kuini Sālote. Ka ʻoku ou sio ki he ʻulungaanga ʻo e faʻē ko eni, ko ʻene meʻa pē naʻe fai. Ko ʻene ʻalu ʻo fai ʻene kiʻi ngāue ko ē ʻoku maʻu ai ʻene moʻui, foki ki ʻapi. Naʻe ʻikai ke toe ʻalu takai ia holo ʻi he ngaahi ʻapi mo e meʻa. Pea te te fanongo ʻoku siʻi kē e tokotaha ko eni mo ha taha. ʻOku ou tui pē ʻe ʻinasi pē ia pea mo e feohiʻanga ko eni Tokaikolo. Pe naʻe siʻi kē ʻa Mele mo ha taha heni pe ʻikai. Ko e faʻahinga ʻulungaanga ia ʻeku manatu melie ki he faʻē ko eni, he mau tupu hake ʻi Malapo. Moʻoni ʻaupito e fakatalanoa naʻe fai ʻe Makeni, ko ʻemau kui ko e Fisi. Pea mali ʻemau faʻē mo e Fisi ʻo tupu ai au. Pea kapau te mou fakatokangaʻi homau fāmili, ʻe ʻi ai e konga ʻe kongaʻi pālangi, pea ʻi ai e konga ʻe kongaʻi Fisi. Ka ʻoku mataʻofa ange e kau Fisi ia. Pea ʻoku toe anga fakalotu ange pē kau Fisi ia. Mou sio kia Tapu mo Faifekau, ʻoku ʻilonga e konga Fisi. Ko Maʻata ko eni, mali ʻo Polito Kailahi, ʻoku ʻilonga e konga Fisi ai. Ko Pulotu, talamai kalasi ʻoku matatau maʻa mo Pulotu. ʻOku ʻasi atu au hē, talamai ko Pulotu ē. ʻIkai, ʻoku ou ʻilo he lotu au ia. Mele, fakaʻamu ke tuku mai ho ʻulungaanga ke feohi pea mo e fāmili ko eni. Fai ʻemau kiʻi pōpōtalanoa mo Vaifefeka mo e fāmili ʻi he pō Falaite. Pea ʻoku hangē ʻoku toe vāofi ange ai ʻemau feohi. ʻOku toe lalanga ai ʻa e talanoa ko eni ʻoku fai ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō, ʻa e natula ʻo e ʻofa. He ko e fāmili feʻofoʻofani eni. Kuo tau toki tutupu hake tautolu fānau, ʻo hangē kuo ne hanga ʻo fakavahevaheʻi e anga ʻetau nofo, ka ko e mātuʻa naʻa nau maʻu ʻa e natula ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 13. Ki he natula ʻo e ʻofa. Mele, folau mo e ʻofa. Pea ke hanga muʻa ʻo tuku mai e ʻofa ko ia ke kahoa e fāmili. Heiʻilo naʻa toe lalanga foʻou ai, pea toe fatu ai e fakamoʻui faka-Sīsū Kalaisi ʻi he loto fale ʻo Tēvita Pauʻu, kae ʻumaʻā ʻa Melemanu mo e toenga e fānau. Folau ā, folau mo e ʻEiki. Mau ʻosi ʻilo pē mautolu ʻa e feituʻu ʻoku ke ʻalu ki ai. ʻOku tala pē ia he ʻaho ko eni ʻene ʻalomālie ko ʻofa, ʻoku faʻa kātaki, ʻoku anga mokomoko, ʻoku ʻikai ke femeʻaʻaki, ʻoku ʻikai ke tangi ia ke ongoongo. Ko e natula ia ʻo e faʻē ko eni. ʻOfa atu ki he fahu, ʻofa atu ki he fāmili. Fakatauange, fakahekeheka e faʻē ko eni. Tau feohi pea mo ʻofa, tuʻa ʻofa atu. fakamaau. Fakatapu heni ki he pekia, pea te fakatapu ki he ʻEiki Mafimafi. Tamai, faingamālie ko eni ke ta fakatahataha mai kitautolu ki heni. Pea ʻoku ou fiefia lahi he momeniti fakaʻofoʻofa ko eni ke fetaulaki ai mo e tokolahi hoku fāmili. Pea ʻoku ou fiefia ke ʻoatu ha kiʻi manatu melie ki he tokoua ko eni. ʻI heʻeku tupu hake, naʻe ʻikai ke u fetaulaki pea mo siʻene ʻeiki. ʻA ia ne mamaʻo, ʻikai ke u ʻilo ki ai pe ne fāʻeleʻi au pe naʻa ku kei siʻi, ka naʻe ʻikai ke u fetaulaki. Ka faʻa ʻalu atu mo ʻeku fineʻeiki ʻo mau fetaulaki, ka naʻe ʻikai ke hanga heʻeku faʻē. Ko ʻeku faʻē, ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he ʻeiki ʻa Mele. ʻA ia ko e pēpē ia ʻa e fāmili. Pea ʻa ia ko au ko e haʻu meia Mavava, ko e mehikitanga ia ʻo Mele. Ka naʻe ʻikai ke hanga ʻeku fineʻeiki ʻo ui ʻa Mele ko Mele Lui. Naʻa ne ui pē ko Mele Veleveni. Mele Veleveni, fakamālō māʻolunga kiate koe he ʻaho ni. ʻO hanga ʻo ʻomai au ke u hoko ko e fahu kiate koe. Fiefia lahi ke fakamālō kiate koe. Pea ʻoku ou fiefia ke feʻiloaki mo e konga lahi hoku fāmili. Naʻe ʻikai pē ke u ʻilo ʻe au ko hoku fāmili. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku ou ʻilo tau fāmili. Mele, ʻalu ā, pea ke tala atu ko e mehikitanga. ʻOku ou ʻofa, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Pea ke tala atu ki he fāmili, he ʻoku ou tui pē ʻoku nau ʻosi heni ke fakafeʻao koe. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kinautolu. Kāinga, ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ʻe fahu ke ʻoatu moutolu, ko e vale eni ia he lea, ʻoku ʻikai poto ia ha meʻa. Ka ʻoku ou fiefia lahi. ʻOku fakapunake au ʻe he māfana he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ko e fakalāngilangi ʻoku fai ʻe Mele kiate au. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu. Ko e siki pē ʻa e taimi ʻo e maama ko eni, ʻoku vave hoko mai ʻa hotau ʻEiki, tau fakavavevave ʻi heʻene taimi, ʻoku vave pē taʻetapu pea ʻikai ha hū. Ko e siki pē ʻa e taimi ʻo e maama. talanoa kia Sīsū, ko e Tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko ia pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Talanoa kia Sīsū maʻu pē. Talanoa kia Sīsū, ko e Tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko ia pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Talanoa kia Sīsū maʻu pē. Ko e kole pē ke fakatulou atu ʻi he fakatapu kakato kuo fakahoko atu pea mei muʻa ni. Ko Foutua pē ʻi mui hē, ko e fāmili pē ʻoku manatu melie ki he taʻahine ko Mele Lui. Ko e finemotuʻa ko eni ko e kupu pē he Siasi Tokaikolo. Māfana pē hoku loto. He ko e talu ʻa e meʻa mai ʻa Mele Lui mei Tonga, kuo u ʻosi ʻAositelēlia ni au, ʻo ʻilo ʻa e fineʻeiki. Pea ʻoku ou loto pē ke talanoa, ʻoku ou tui tuku kehe ʻa e fāmili maʻa pāpālangi ʻoku ou kau ʻi he kakai fuoloa ʻi he Siasi Tokaikolo. Naʻa ku kiʻi finemui siʻi pē ʻi he Siasi Tokaikolo ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou māfana ʻaupito, ʻaupito ke manatu melie kia Mele Taufa Lui. He koeʻuhi fai ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi atu ʻe Mele. Ko e mēmipa ʻo e Tokaikolo he taimi naʻe kei heni ai ʻi hoʻo kamataʻanga ʻo ʻi fonua ko ʻAositelēlia. Ko e manatu melie kia Mele Lui, ko e fefine ia naʻe ʻikai ke te anga ʻe kita ʻo fanongo ki he leʻo ʻo Mele. ʻIkai ko ha fefine ia naʻe lea, ko ʻete fakatokangaʻi pē ʻa Mele ʻi he taimi kotoa pē, ko ʻene sio mai pē ko e malimali mai, fakalea mai. ʻOku ne ʻilo hoto hingoa ʻe lea mai kia kita. Pea kapau te te luelue hake he tafaʻaki, ʻoku siʻi meʻa he tafaʻaki, ko e meʻa pē ʻoku te ʻilo, ʻoku ʻikai ke, ko ha fefine ia naʻe fanongo ha taha ki hono leʻo. Ko e fefine moʻui fakalongolongo. Ka naʻe hā pea meʻa Mele ʻa e kolōlia ʻo e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. ʻAlanga Talafiana ki ʻōfisi ʻo kole mai ke u anga ʻo print ʻa e piokalafi ʻene faʻē, pea ma nofo ia ʻo fakakakato e ngaahi fiemaʻu, pea talamai ʻe Talafiana kiate au, ʻe Tupou, fakamolemole pē kau fakahoko atu hoku hingoa, ʻikai ke mou laveʻi he fāmili au, ko hoku hingoa, ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ko Tupou Malupō, pea mei he ʻOtu Moʻomuʻa, pea mo e Vai ko Faʻatoto, ko e faʻē ko e haʻu pea mei ai, ko e tangataʻeiki, pea mei he ʻOtu Moʻomuʻa mo ʻUiha, ka ko e Nomuka pē au ia. Pea ma talanoa ia mo Fiana, talamai ʻe Fiana kiate au, Tupou, ko e hā e meʻa te u fakaʻosi ʻaki ʻa ʻeku piokalafi. Pea u sio atu ki he tama ʻa Mele Lui pea u pehē ange, Fiana, ko hoʻo fakaʻosi, ko hoʻo salute fakaʻosi ki hoʻo faʻē. He ko e faʻē ko eni, ko ʻene moʻui pē koe. He meʻa kotoa pē. Naʻe ʻikai ke taʻeʻilo ʻe ʻAositelēlia ni ʻa hoʻo faʻē, ko ʻene moʻui pē koe. Ko hoʻo tuʻu pē ʻo fakaʻosi pē haʻo salute fakaʻosi ki hoʻo faʻē mo fakamālō ki ai. He naʻa mau ʻilo ko e fefine Hangē ko e lea naʻa ku fanongo ki ai, naʻe uho ʻene moʻui ʻa ʻOfa. Pea ko e moʻoni ia ʻe Siasi, naʻa mau ʻilo ʻa Mele Lui, naʻa mau kulupu ko e kulupu ʻo e kei moʻui ʻa e tangataʻeiki ʻa Tēvita Tangiketatau ʻUmaʻā Papālangi, naʻa mau kulupu fakataha. Naʻa ne fakatahatahaʻi atu mautolu lolotonga ia ʻoku kei kulupu Moʻui Foʻou, ko e kulupu ia, kau ia he kulupu ʻe tolu lalahi ʻi ʻAositelēlia ni, ko e kulupu Moʻui Foʻou, ko e fāmili Maʻa Papālangi ia, kulupu Kāleli, naʻe ʻi ai ʻa Malakai mo Fane, pea ko e kulupu Matavai Moʻui, naʻe kau ai mautolu homau fāmili mo toe foki mo e fāmili ko ia. Pea liliu leva ʻo ʻai ʻa e foʻi kulupu ʻe tolu, Tui, ʻAmanaki mo ʻOfa, pea ʻomi leva mautolu pea mei he kulupu ko ē ʻa Kemisi ʻo fakatahaʻi leva mo e kulupu ʻAmanaki. ʻO mau kulupu ai mo Mele. Mau kei siʻi hake mautolu ia ʻo fai e floor show mo e ʻū meʻa ko ia, ka ko e fineʻeiki ʻa Mele naʻe ʻi homau kulupu. Ka ko ʻeku manatu maʻu pē kia Mele, ko e fefine ʻe mata fakaʻofoʻofa, he naʻe hā mai ʻia Mele ʻa e fofonga pea mo e kolōlia ʻa e ʻEiki he taimi kotoa pē. Ka te luelue atu, ʻikai ke te fakatokangaʻi, pehē mai kia kita, Tupou, ko ʻete siaifou ʻoku te ongoʻi ʻa ʻete lue hake ʻo paasi ʻa Mele ka ʻikai ke te lea ki ai, koeʻuhi ko ha meʻa ʻoku te tokanga ki ai, ʻoku te sio ki ai, ka ko e siʻi ʻene tafoki hake pē ʻo siʻi ui mai, ʻoku te lue atu ʻo ʻuma hifo ki hono fofonga, pea te ʻalu pea te pehē, he fineʻeiki anga fakaʻofoʻofa moʻoni ko Mele Lui. Ko e ʻulungaanga ia ʻa Mele Lui ʻi he Siasi Tōkaikolo, naʻa mau manako, tangutu pē mei mui ko e kei loto. ʻE Mele, ke ke folau taʻe te haʻu ʻo fakamoʻoni atu ki ho fāmili, ko e fefine koe naʻe hā hoʻo moʻui, naʻe ʻikai te ke lea koe, ka naʻe hā Sīsū Kalaisi hoʻo moʻui. Pea ko e hangē ko e lea naʻa ku fanongo ki ai, ko e tukutukulaumea ia ʻoku ke fai mai kia Talafiana mo Sione Vahaʻi. Naʻa ku ʻi heni ʻoku fai siʻi teuteu ʻa Fiana pea mo Sione pea u pehē atu, Talafiana, kuo tāpuakiʻi lōua koe ʻe he ʻEiki, ʻave hoʻo tamai, pea kuo ʻave mo hoʻo faʻē, kuo na tatau mai, kuo mo ʻatā ke fai e ngāue faikelelei. Pea ʻoku ou tui, ʻalu ʻa folau ʻa Mele ke tuku mai e tāpuaki lahi. Mau fakaʻamu he taimi kotoa pē ke mau hangē mai ko Sīsū Kalaisi ʻene moʻui. Ka naʻa ke moʻui ʻaki ʻe koe Mele, naʻe ʻikai ke ke haʻu koe ʻo lea, te ke fanongo au ʻe Mele Lui kuo ke haʻu ʻo tuʻu atu mei muʻa ni ʻo talanoa pe te ke lea mai kia kimautolu ʻo fakahinohino mai ʻi he folofola. Ka ko hoʻo moʻui Mele, naʻe hā ia. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi he Siasi Tōkaikolo talu mei he kamataʻanga, ʻe taʻefakamoʻoni Mele Lui, ko Sīsū Kalaisi naʻe hā ʻo kakano mai ʻi hoʻo moʻui. Pea ko ia ʻa e fakaʻapaʻapa pea meiate au kiate koe, ʻo salute atu Mele ʻi he faʻahinga moʻui fakaʻofoʻofa pehē, ʻoku ne anga ʻo poleʻi ʻeku moʻui ke u hoko ko e fefine ʻoku moʻui ʻo hā atu ʻa Kalaisi, he ko ia pē ʻa e meʻa naʻa ku sio ai ʻiate koe Mele. Naʻe ʻikai ko ha fefine koe naʻa ke haʻu ʻo mau fanongo haʻo lea pe ko haʻo talanoa. Ko e meʻa pē naʻa mau sio ko e fakaʻofoʻofa ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ou tatau atu Mele mo e fakaʻapaʻapa lahi. Finemotuʻa ko eni he Siasi Tōkaikolo ʻoku ke hanga ʻo tuku mai e faʻahinga ako moʻui makehe ke mau hoko ko e kakai ʻoku moʻui ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ʻikai ko e lea pē. Pea pehē ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe Talafiana, he tāpuaki lahi kuo tuku ʻi ho loto fale mo Sione, kuo folau hoʻo faʻē ka ʻoku ne ʻomi e ʻulungaanga, ʻoku ne poleʻi kotoa kitautolu. ʻOfa atu kiate koe Vahaʻi Fefeka, kae pehē ki he faifekau ʻa Penisimani Hala, kae ʻumaʻā ʻa e fahu mo e fāmili ofi, ko e kiʻi finemotuʻa pē eni ia ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻoku loto pē ke fakaʻapaʻapa ki he fefine ko eni. Naʻe hā mai ʻa Kalaisi heʻene moʻui he taimi kotoa pē. Tuʻa ʻofa atu. fakamolemole pē Vaifeka. Kae pehē ki he ʻulumotuʻa, Pīsope Sione Taufa. Kae pehē ki he faifekau talēkita, Penisimani Hala. ʻI he kiʻi faingamālie ko eni ke u kau ai pē he fiefia pea mo e māfana ʻi he talanoa ki he faʻē ko eni. Tuʻu pē ko e kiʻi motuʻa fai fatongia ʻa Mele ki he siasi ko eni. ʻE malava pē ke u toe fakafofongaʻi atu pē ʻa e tangataʻeiki ʻa Talafiana Sione, kuo ne pekia. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ia ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e ʻaho ko eni ke tau ʻi heni ai, pea mo e pekia. ʻOku ou fakatapu atu eni ki he Fahu, pehē kia Lomu pea mo Houʻeiki. Fakatapu atu Vaifefeka, pehē kia Tutuʻanga Kava, Mafi Tutuʻanga Kava. ʻOku ou fakatapu atu heni kia Faifekau Sione Vahaʻi, kae pehē kia Talafiana, pehē ki he ongo fāmili, mo e kau faifekau kotoa pē. Tau kau fakataha he houa ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi pea mo e tulou atu, Taʻahine Mele Taufa Lui. Kae ʻatā muʻa ke u kau pē he fiefia mo e māfana he talanoa he moʻui ʻa e faʻē ko eni. ʻIkai ke puli he motuʻa ni, talu pē ʻeku tupu hake ʻeku kei siʻi, ʻi he afo ʻe teau ʻa e faʻē ko eni. Kole pē ke u ngāueʻaki pē ha lea faingofua pē. Ko Mele, heʻeku ʻilo kia Mele Lui, ko e kau eni he kau faʻē fale ngā mamahi ʻi he kolo ko eni ko Malapo, Fanga Fakatapu. Ko e tuʻu ko ē homau kiʻi kolo, naʻe ʻi ai e ngaahi fanga lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ko Talasinifo, ko e fanga ia ʻo e fāmili ko eni ʻoku ou lele mai mei ai, naʻe tauhi ia ʻe he tangataʻeiki ko eni, Faifekau Sea ʻo Vāhenga Vavaʻu, Sēkona. Ko e fanga hono ua, ko e fanga ia ʻo e pīsope ko eni, tau fanongo ki ai, talanoa ki ai ʻulumotuʻa, Pīsope Sione Taufa. Naʻe ui pē ia ko e fanga Malakai. Pea ko e fanga hono tolu, naʻe ui ia ko Vakataumai. Ka ko ʻeku manatu heʻeku kei siʻi, ʻeku sio he faʻē ko eni, Mele, tapu pē ko e kau talanoa pē. Taimi kotoa pē ʻoku mau lava atu ai ko ē ki tahi ʻo vaʻinga ai, fefine ko eni ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai maʻu pē. Ke sio atu he momoko, pe ko ʻene fā toʻo, pe ko ʻene fua kalukalu, kau fakatokangaʻi pē ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Haʻu, fakatokangaʻi ʻoku haʻu tali pasi ʻalu mo ʻene meʻa naʻe fakaangota ko e fakatau. Pea u sio ai he faʻahinga moʻui faingataʻa. Ka naʻa ne poleʻi pē ia ʻe ia. ʻUluaki pē ʻeku fakatokangaʻi e faʻē ko eni, ne moʻui ʻaki pē ia e lotu, ua pē ʻene kiʻi taʻahine ʻa Talafiana. He taimi kotoa pē. Ko ʻeku manatu ia ki he faʻē ko eni. Mau faʻo atu ki ai ʻo ʻave kimautolu he fanga fakatapu, naʻa ko eni ko e pala e ngutu he lahi kai e suka mo e meʻa, ko Mele pē ko e faitoʻo, ko ia ko ʻene faitoʻo ʻene fai homau kolo. Aʻu pē ki heʻemau lalahi, kei fai pē ʻe Mele e faitoʻo ko ia kiate kimautolu. Naʻa aʻu mai, toe aʻu mai ki muli ni mo ʻatu mai ʻemau fānau, ʻikai ke kei lava Mele he uʻu foki e fanga kiʻi tamaiki ʻa hono nima. ʻOku lea pē ʻa Mele, ʻikai ke ngata pē uʻu hoʻomou tamai ʻiate au, te mou toe uʻu eni moutolu ia ʻiate au. He ko ʻene kiʻi faitoʻo ʻa hono nima ʻe lolo, ʻo mono ki he loto ngutu. Pea ʻoku ou foʻi pē au he mamahi uʻu ia ʻe au, ʻa e nima ko e fineʻeiki ko eni. Kae kehe Mele, ʻoku ou puke pē faingamālie ko eni ke u kole fakamolemole atu. Naʻe fuʻu lahi ʻaupito ʻeku pauʻu naʻe fai kia Mele. Ko ʻeku talanoa ʻafio ʻEiki. Faʻa ʻalu ange he, naʻe ʻi ai ʻene kiʻi pisinisi. Pea ko e faʻa folau ange ko eni, mau fāmili ki homau ʻapi. Pea ko e koini ko eni ʻAositelēlia. Laku foki ia ʻoku ʻikai fiemaʻu he ʻikai tali ʻe ha falekoloa. Pea ko e meʻa ʻoku fai ko ʻeku tānaki. ʻEku tānaki ko e fanga kiʻi koini. Ko e meʻa ʻa Mele ʻoku fai ko e fakatau pinati. Taimi ko eni he ngaahi faiʻanga faiva. Pea ʻoku tangutu pē ʻa Mele mo ʻene kiʻi tēpile, fai ʻene fakatau pinati. ʻOku haʻu pē au mo ha ngaahi 50 ʻAositelēlia ʻe tolu. Haʻu foki kofu pinati ʻaku ia ʻe 15. Pea ʻoku sio foki e tamaiki pē ʻoku paʻanga fua mei kai kai pinati pē au. Kau fanongo pē ʻoku ʻeke Mele. ʻOku ʻi ai e silini muli, ʻoku ʻi ai e silini muli, ʻikai pē ke u lea au. Au pē ma e tangata ko e silini ʻAositelēlia ena. Pea fakakaukau ʻa Mele, ʻoiauē. Ko e kau meʻa pē naʻe ʻomai ki he, ko e meʻa sake eni naʻe ʻomai ia. Pea ʻikai leva ke u toe ʻalu, ʻilo ʻe Mele, ko ʻeku ʻalu atu pē au talamai, meʻa ʻalu koe, ʻalu koe, he ʻikai te fakatau koe ʻeku pinati. Ko u ʻalu leva ʻo kole ha taha, ke haʻu ia mo e sēniti ʻAositelēlia, fakatau ʻaki. ʻIkai foki ke ʻilo e fineʻeiki. Ko e ʻoatu pē foki e sēniti ʻe 20 ʻAositelēlia, toʻo mai kofu ʻe ua ia. Ko e sēniti ʻe 10 ki he taha. ʻIkai ke Mele, ko u fiefia pē ʻo mona ke hanga talatukiʻi au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki Mele. ʻOku ou maʻu ai pē faingamālie ko eni ke u kole fakamolemole atu. He faʻahinga ʻulungaanga fakatamaiki pē ia. Ka ko ʻeku ʻilo kiate koe Mele, ko e fefine ʻofa moʻoni. Ko ʻene kiʻi lea mai ʻoku ʻikai te ongoʻi ia ʻe kita. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga pē ia naʻe siʻi fiefia ai pē ʻeku kiʻi tangataʻeiki ko eni ko Sione, neongo kuo toka atu ia hono nofoʻanga. Ne fiefia he tauhi naʻe fai ʻe Mele kiate ia. Neongo naʻe ʻi ai pē ia e uaifi ʻo Sione, ka naʻe tauhi pē ʻe Mele hangē pē ia hano husepāniti. ʻEne anga nofo, mo ʻene anga lea mokomoko ki ai, ʻo aʻu pē ia ki he pekia ʻa Sione. Naʻe fai lelei pē ʻe Mele e meʻa kotoa. ʻOku maʻungataʻa ʻa e ngaahi faʻē fita ē ko eni. Pea ʻoku ou tui, ko e monūʻiaʻanga ia ʻa e siasi ko eni, pea ʻoku tonu ke muimuiʻi. ʻOku fakaʻamu ange mai homau ngaahi hoa, ke ō mai ʻo ako he moʻui ʻa Mele. Naʻe pango pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau heni, ke u talaange, fiemaʻu ke mou ō mai ʻo ako he. He ko e tapu pē mo Mele kuo ne ʻepa ʻi hono fakalakepa. Ka ʻoku fiemaʻu ke muimuiʻi. ʻOku ʻikai ko e fāmili pē ke muimuiʻi e ʻulungaanga. Muimuiʻi e siasi. Pea ʻoku ou pehē loto, ko hoku hoa ʻoku ngāue naʻe tonu ke haʻu ʻo sio he. Ke haʻu ke ʻuhinga ke lea mai, ʻikai te mei fie fanongo. Tā ko ē ko ʻene lea mai meʻa te mei tangi kita ia. ʻA e leʻo ko ē ʻo Mele, tā ko ē ko ʻene kiʻi lea mai, ke ke ʻalu ki fē pehē kita ia. Ko haʻane kiʻi meʻa mai te mei pehē kita. Tonu ke ako e finemātuʻa he lea mokomoko. Mo e lea ʻoku ifo ʻete fanongo ki ai, te fanongo pē ʻoku fakalata. ʻIkai ko e meʻa kotoa pē ke ʻita pē he taimi kotoa. Mo ʻikai ke, vai fefeka, tau fiefia kotoa pē. Tui tau ʻilo kotoa pē ʻulungaanga e faʻē ko eni. Pea ʻoku tau talanoa pē kitautolu ki ai ka ko hono ʻaonga ʻoku taha pē, ko hono muiaki pē. Ko hono muiaki e ʻulungaanga e faʻē fita ko eni, ʻoku ou ʻilo ia ʻe au, pea ʻikai ke u toe fuʻu loko talanoa ki ai. Talu pē ʻeku kei siʻi mo ʻeku sio heʻene kiʻi moʻui. Ko e fefine falenga mamahi. Ka naʻe ʻikai ke pehē ia ʻoku tuku ai ʻa e hono loto ʻeku sio ʻene feinga. ʻE feinga ʻi tahi, ʻe haʻu ʻo feinga ʻene kiʻi pisinisi ko eni naʻa ku talanoa ki ai, naʻa ku faʻa ʻave ki ai sini ʻAositelēlia. Meʻa kotoa pē naʻe feinga pē. ʻIkai ke tonu ke fai hano ako ai, Mele, tatau atu. Mālō hoʻo fai fatongia lelei pea mālō hoʻo ʻofa he kiʻi motuʻa ʻeku kiʻi tamai ko eni ʻoku nofo atu. Naʻa ke lau pē ia ʻe koe ko hoʻo ʻofaʻanga. Pea neongo naʻe pule pē ʻa Sihova ia, ka naʻa ke lau pē ʻe koe ko hoʻo ʻofaʻanga. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu e ʻofa lahi atu mei he motuʻa ko eni ko Sione. Mālō pē hoʻo kātaki pea mālō hoʻo tauhi e kiʻi tama. ʻAho naʻe toki ʻilo pē ʻe Sione ʻa Mele heni ʻi Tonga, naʻe siʻi fai tokotaha pē ʻa Mele ʻene tauhi ʻa Talafiʻana. ʻO sio mata ai. Naʻe kehe pē ʻa Talafiʻana ia mei heʻene kei ako ko eni he mau ako teu, ka kinitakāteni ʻo aʻu ki heʻene Kuini Sālote. ʻI ai ha taha ia, ko haʻaku talanoa eni ko Hakusanī. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻo hono faʻahinga e maʻa, mo e fakaʻofoʻofa, mo e teunga ia ko eni ko, siʻi taasi pē teunga ʻo Talafiana he ʻaho kotoa pē. ʻAi ke, tui ʻoku monūʻia Sione Vahaʻi, faifekau Sione Vahaʻi ia he ʻaho ni. ʻOku ou sio ki ai, ʻoku ou sio maʻu pē ki he teunga Sione Vahaʻi, ngingila. Ka ʻoku ou pehē loto mani. Ko e teuteu ʻa Mele naʻe fai kia Talafiana, ʻoku tau pehē Talafiana ʻoku teuteu pē ʻa Sione. ʻAi ke, ko ʻetau talanoa pē ʻo manatu ki he ngaahi moʻui fakaʻofoʻofa pē, fakaʻamu mai ke hanga homau ngaahi hoa ʻo teuteu pē ʻi mato ke ngingila. Ka ʻoku ʻikai pē ke sai homau fōtunga, pea ʻai pē ʻa e teunga ke fakaʻofoʻofa. ʻAi ke, ʻofa lahi atu kiate koe Mele, folaua, kuo moʻoni, tafitonga. Ko hoʻo folau ʻa koe, folau ia ʻoku tafitonga, ʻoku ʻosi mahino pē. ʻIkai toe hangē ko kimautolu ko eni, Vahaʻi Fefeka mo Pīsope Meʻa, ʻoku kite fakafonua moʻunga mai ʻa hēvani. Ke sio pē ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe aʻu ki ai. Ko Mele ia, ʻosi hangatonu pē ia ki hēvani. Pea ko e ʻofa lahi atu Mele, ʻofa lahi atu Vahaʻi Fefeka. Pea pehē ki he motuʻa Pīsope Sione Talaʻofa, ʻofa atu ki he fahu, ʻofa lahi atu ʻi he faifekau, Penisimani Hala, pehē kia Sione Vahaʻi. ʻOfa lahi atu, fakamolemoleʻi pē. Pea naʻe ʻi ai ha tōʻonga ʻa e kiʻi motuʻa ʻa e tangataʻeiki ʻa e motuʻa ni naʻe ʻikai ke sai ke anga hoʻomou vakai. Fakamolemole. Fakamolemole. He naʻe hanga pē ʻe Mele ia ʻo fakamolemoleʻi e kiʻi motuʻa. Ne aʻu pē ia ʻoku lea ʻana kia Sione, hangē pē haʻane lea ki hano ʻofaʻanga pē ia ʻoʻona. Naʻe ʻikai ke toe lau ʻe Mele ia Sione ki he tangataʻeiki ko ha taha kehe. Pea ʻoku ou fakafofonga atu, fakamolemole atu. Pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fofonga e fāmili. Fakangalongataʻa. He ʻikai ke tau toe talanoa, tau fanongo pē ki he hisitōlia. ʻOku fou mai mei he pīsope, ʻoku fou mai mei he palesiteni, ʻoku fou mai mei he kau poto. Pea ʻikai ke tau toe ʻekeʻi. Pea ʻoku tā pē ia pea ngali. Pea mo e moʻui ʻa e fefine ko eni. Leva e malanga ʻoku tatau atu. Sīsū ko hota. Manatu melie, tau fanongo, ʻiloa mo e faʻē ko ē. ʻAtā pē, manatu melie, manatu pē. Toe pē tau ua tā mo e konga. Toe ha feua pē kamata malanga. Ke u tali ke tau malanga. ʻAtā pē manatu melie. ʻAtā mo e feua. The leader from the second broken Samuel. Absalom happened to run into some of David's followers. Absalom was riding a mule, and the mule passed under the thick branches of a great oak. Absalom's head caught fast in the oak, and he was left hanging between heaven and earth, while the mule he was riding went on. Someone saw this and told Joab, "I have just seen Absalom," he said, "hanging from an oak." And Joab took three lances in his hand and thrust them into Absalom's heart while he was still alive below in the oak tree. David was sitting between the two gates. The lookout had gone up to the roof of the gate on the ramparts. He looked up and saw a man running all by himself. The watch called out to the king and told him. The king said, "Move aside and stand there." He moved aside and stood waiting. Then the Cushite arrived. "Good news for my lord the king," cried the Cushite. "The Lord has vindicated your cause today by ridding you of all who rebelled against you." "Is all well with young Absalom?" the king asked the Cushite. By the enemies of my lord the king, the Cushite answered, and all who rebelled against you to your hurt share the lot of that young man. The king shuddered. He went up to the room over the gate and burst into tears and weeping said, My son Absalom, my son, my son Absalom, would I had died in your place. Absalom, my son, my son. Word was brought to Joab, The king is now weeping and mourning for Absalom. And the day's victory was turned to mourning for all the troops, because they learned that the king was grieving for his son. And the troops returned stealthily that day to the town, as troops creep back ashamed when routed in battle. The word of the Lord. Listen, Lord, and answer me. Turn your ear, O Lord, and give answer, for I am poor and needy. Preserve my life, for I am faithful. Save the servant who trusts in you. You are my God, have mercy on me, Lord, for I cry to you all the day long. Give joy to your servant, O Lord, for to you I lift up my soul. O Lord, you are good and forgiving, full of love to all who call. Give heed, O Lord, to my prayer, and attend to the sound of my voice. Alleluia, alleluia. He bore our sickness and endured our suffering. Alleluia. The Holy Gospel according to Mark. Even his, and the source of the bleeding dried up instantly, and felt that she was cured of her complaint. Jesus turned round in the crowd and said, "Who touched my clothes?" His disciples said to him, "You see how the crowd is pressing round you, and who touched me?" Then the woman came forward, frightened and trembling, because she knew what had happened to her, and she fell at his feet and told him the whole truth. He said, "Your faith has restored you to health. Go in peace and be free from your complaint." While he was from the house of the synagogue official to say, "Your daughter is dead. Why put the master to any further trouble?" But Jesus had overheard this remark of theirs, and he said to the official, "Have faith." No one to go with him. All this commotion and crying, "The child is not dead, but asleep." And taking with him the child's father and mother and his own companions, he went into the place where the child lay. And taking the child by the hand, he said to her, "Talitha koum," which means, "Little girl, I tell you to get up." 12 years old. And he ordered them strictly not to let anyone know about it, and told them to give her something to eat. The Gospel of the Lord. Tapu pē ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakatulou atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fai atu mei he potu toputapu ni. Kae fai pē ha kiʻi, ko ha kiʻi manatu melie. Fai pē ha kiʻi lea Mele mo tala atu homau ʻofa mei he fānau ʻa Tonga mo Lutu. Ko e ma hū mai pē mo Siosiʻana ʻo tangutu. Tau fiu taʻofi e lele homa loʻimata. Ko ia ko e faʻē ko eni ʻoku ma tupu mei ai. Naʻa ku fatongia heʻeku kei leka, pea u pehē pē ko Mele Manu, ko e tokoua ia ʻo Mele mo Maʻata. ʻI he anga ʻemau tupu. Naʻa nau fuʻu vāofi ʻaupito. Ka ko e fōtunga ia ʻo e fononga ʻo taimi. Pea ʻoku mau ō mei ai ki he feituʻu muli ni. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e fie fāmili ʻa Talafiana, pe ʻoku ʻikai ke fie haʻu ʻo lea mai kia mautolu. Ko e lahi taha, ʻa e faʻē ko eni ʻema faʻē. Kau ai pea mo e kui ʻa Fetaiaki, kae ʻumaʻā ʻa e faʻē ko eni ʻa Mele Manu. Pea naʻa nau fuʻu vāofi ʻaupito. Talu pē ʻeku kei leka naʻa ku fakatokangaʻi ʻaupito ʻa e anga ʻo ʻemau tupu. Ko e siʻi kaumeʻa naʻe masiva. Ka u sio ki he moʻui feʻofoʻofani, naʻe maʻu ia he loto fāmili ko eni. Pea ʻoku tokolahi pē mo e fānau ʻa Tonga mo e fanga tuongaʻane ʻo Maʻata mo Mele. Ka ʻoku siʻi haʻu pē ʻa Talafiana ʻo ngata ʻia Penisimani, he naʻa na nofo kaungāʻapi pē. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi Fiana kiate koe, kae ʻumaʻā Mele. Naʻa ku lele mai ki muli ni, ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu. Pea u haʻu ʻo nofo mo Mele mo Talafiana, ʻo mei taʻu ʻe taha, he naʻa ku ngāue fakataha mo Talafiana. Pea u nofo ai mo e faʻē ko eni. ʻO hangē pē ko e ngaahi talaloto kotoa pē ʻoku mou fai. Ko e leʻo naʻe ongo mālie. He naʻe hoʻata mei ai ʻa e moʻui faka-Sīsū Kalaisi. ʻAho kotoa pē ʻeku tuku mai ngāue. Ko e kaka pē he fale ko e fanongo ke vanavanaiki hono leʻo. Lei, fakatoʻotoʻo mai ko e hā kai. Teʻeki ke ʻi ai pongipongi, ʻosi maau e meʻa kotoa. Piki e nima ki hē, piki e nima ki hē. Ko e teuteu ha meʻa ke u kai. Mele, mālō e maʻu ʻofa. Mālō e akonaki lelei, hangē ko e lea ʻa Mēsake. Ko e fakafōtunga ia ʻo e anga ʻo e faʻē fita. Kau fakatokangaʻi maʻu pē siʻene tau fā he sitepu pea u talaange, Mele, ʻoua te ke hohaʻa koe he ʻoku ou mālohi pē au. Mele, naʻa ke akonaki ia kiate au ʻa e ʻofa mo e ʻulungaanga mokomoko. Pea siʻi haʻu pē ʻa Fiana ʻo ʻikai ke faʻa ʻasi ʻa Fiana kiate kimautolu. Ka ʻikai tuʻusi Mele ʻa e toto, ʻoku langa ʻa ʻofa. He ʻoku fekaukauʻaki ʻa e māfana e tafe ʻa e toto. ʻOku ʻi ai ʻemau ʻofa lahi atu, siʻi fānau ʻa Tonga, kiate koe Mele. ʻIkai ha meʻa ia te mau lava, ʻikai ha meʻa ia te mau maʻu ke fakafōtungaʻaki ʻa e ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau lele mai pē ke mau siʻi kaungā vahevahe mo Talafiana ʻa e mamahi mo e māvae kuo hoko. ʻOfa lahi atu kiate koe Mele, ʻofa lahi atu kia Talafiana pea kia Sione Vahaʻi. Ko e siʻi tuʻu pē ke tala homau ʻofa, ka ʻoku ʻikai ke siʻi ʻi ai hamau tokoni ʻe fēfē kia Talafiana. Ka neongo ia Talafiana, Ko e meʻa mahuʻinga pē kuo ʻomi pē ʻe Mele ʻa e ngaahi akonaki lelei ko eni kia Siosi, mo ʻIla Siosiʻana. ʻA e leʻo hohaʻa Mele, mo e ngaahi tōʻonga moʻui ko ia, kuo ke ʻomi akonaki lelei ke mau hoko atu. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina ʻa e siasi kae ʻumaʻā e siʻi toenga ʻo kitautolu ʻoku tau fakamāvae. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai ʻa e fungani. ʻOku ʻi ko hēvani, kuo teuʻi mai kakai ke nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei telia na polepole ai, ka talaʻofa pē ʻa e Tamai, foʻi ʻa Kalaisi. ʻOku ʻi ai ʻa e fungani, ʻoku ʻi ko hēvani, kuo teuʻi mai kakai ke nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei telia na polepole ai, ko e talaʻofa pē ʻa e Tamai, foʻi ʻa Kalaisi. Fiefia ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo u fononga ki Selusalema Foʻou, te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. Te u hiva fiefia ki he Tuʻi ʻoku taʻeliua, ʻinasi ʻo e māʻoniʻoni, ko e fiefia ʻi he ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei telia na polepole ai, ko e talaʻofa pē ʻa e Tamai, foʻi ʻa Kalaisi. Te u hiva fiefia ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo u fononga ki Selusalema Foʻou, te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. Te u hiva fiefia ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo u fononga ki Selusalema Foʻou, te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. ʻĒmeni. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. feʻiloaki. Sīsū ē, lokona, lokona ʻe Sīsū. Fakafetaulalo kiate kimautolu. ʻOku maʻu ai nonga. ʻene nonga, pea mo ʻene fiemālie. Fakamālō atu, ʻi he fakamanatu atu pē ko e taimi ʻe lava mai ai e kau tangata faifekau ʻo feʻiloaki, feʻiloaki mo e fahu, ʻe tāpuni ʻa e ʻOtua. Toe pē tau miniti ʻe 4, 5 e taimi. Fakamolemole pē, kae fakaongo atu ʻetau malanga. ʻEtau malanga ʻe fai ʻe he tangata ako Noa. Ka hili ko eni, hili pē ʻa e feʻiloaki ʻa e kau faifekau pea mo e kahu, tāpuni ʻa e feʻiloaki. Ko ia pē ʻa e kiʻi meʻa fai atu ki ai e tokanga, ko ʻetau malanga ʻe fai ʻe he tangata ako Noa. Ko Fahu, fakamolemole atu. Kiʻi fakafeʻiloaki atu e motuʻa Fisi ko eni. Siʻisiʻi ʻene kui ʻia Tēvita Pau mo Sione Taufa mo meʻa. Siʻi fineʻeiki Fisi ʻe taha pē naʻe haʻu hena ʻanenai, ko e tokotaha eni. Fakaʻilamutu eni ʻo Tēvita Pau pea mo Sione Taufa mo meʻa. Siʻi kau Fisi ko eni, ko Peti hono hingoa, kau meʻa eni kuo faʻa ʻalu ki Fisi. Ka ʻoku ou kole ange ke ʻalu muʻa fai haʻane kiʻi lea fakafeʻiloaki mai mei muʻa. First and foremost, I just privileged to be here this morning through God's grace, just to say a few words with regards to our lineage in our kinship, where we as a family are connected to the to this occasion today. I come from the, on my maternal lineage, I come from the Vakavonua's family from Tubou in Lakeba, Lau. And we are all represented here. The Vakavanua, I think we were just a couple of days, we were trying to link the relationship that we have. I remember when I was about 66 years ago, I was in Tonga. I stayed at Fuʻui. Yeah, I went there another 4 years ago. It's just very different now. But anyway, 66 years ago, yes. I was 6 years old. My mom, my parents took me to Tonga and they left me there. I lived with the Manakotau family. Because all the time they come to Fiji, they come to our home at Nasinu Training College. My parents were there in the 50s, in the early 50s. And I lived in Tonga, and that's where, although I was young, I remember going from one place, one house to the other, and one village to the other. And as I grew older, I was trying to ask, I was trying to find out what the connection is, and even today. And there is a very close kinship connection, from my understanding, through that lineage, through my maternal lineage. Back to our family, the Vakavanua in Tubou, Lakeba, Lau, there are four siblings. The eldest is my mom, Maritha Senga. The second sister is Rota Vinuiaki. And the third is Tevita Longa, who is holding that current Vakavanua position. Although he's passed away, his children are the ones that are holding it now. And the youngest is Carlos' mom. And yeah, I really wish to know the connection, but I know the names are there and everything are there, and we are closely connected. Back to Foʻui. The only thing I can remember Foʻui is they call me communist, and when I go and come back, they say, "Nofo ʻi kai, tamasiʻi kovi," and all those kind of things. And that's where I learned how to ride bicycle, you know. I tell my children, my grandchildren, "No, you want to learn how to ride bicycle, you go to Tonga. There's a big bike there, you put your leg across the thing and then you go." Yeah, but anyway, I praise the Lord. Even though I might not be very clear in that relationship, but the names are there, the blood is there. I just praise the Lord for that. Because even before we were conceived in our mother's womb, He knew us. And I just want to thank the Lord for that, for being here. In a few words to share that relationship. Mālō. Mo hoko ʻa e 11, ʻalu ki muʻa ki he tāpuni ʻOtua. Mou kātaki mai, ʻoku ʻave pē ʻetau taimi. Mālō. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ʻi he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka kuo ʻi ai pē ha kakano te u mamata ki ai loha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ko e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Folofola himi, kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he taliui ʻoku fai ʻe he faʻē fita ko eni, 400 ʻo e himi. 400 ʻo e himi ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻAki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pea loi. Ko taivasi taʻelotu ē, kae kātoanga ia. Papala fua Lāsalosi mo nofo fiekaia. ʻAve ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pea loi. Ko taivasi taʻelotu ē, kae kātoanga ia. Papala fua Lāsalosi mo nofo fiekaia. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻasi hono fofonga. ʻOua naʻa tau fakaanga e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻasi hono fofonga. Ka maluʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Hā kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. ʻAki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Hā kovi nai ʻa e talamuka, ʻOsi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuʻu ai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuʻu ai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Kole mo meʻa ki lalo ke fai haʻatau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Te ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi kia Sihova, ʻoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fulipē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala fuapē. ʻA ia ʻoku ne faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē. ʻOku fai lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea ʻoku tolonga maʻu pē, maʻu pē ʻa e ʻAfiona. Ko e tala ʻoku fai ʻi hoʻo folofola, ʻoku tatau ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaneafi, tatau ai pē ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku tatau ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku feliuliuaki ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻo e maau. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻo e haohaoa. ʻIo, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku māʻoniʻoni maʻu ai pē. ʻO aʻu ki he faingamālie ʻoku kei tatau ai pē ʻa e ʻAfiona. Aʻu ki he faingatāmaki ʻoku kei tatau ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻO aʻu ki he mate ʻoku kei Satai Sihova ʻa e ʻAfiona. Kei Satai pea Satai, te ke liua ia ha taimi. Ko e faʻahinga pē ʻo e tangata ʻoku haʻu mo foki he hala fononga. Ka ki he ʻAfiona, ʻoku kei tuʻu maʻu hoʻo palōmesi, kei tuʻu maʻu hoʻo fuakava, ʻi he toʻutangata, pea mo e toʻutangata. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko koe ʻa e ʻĀlifa, ko koe ai pē ʻa e ʻOmeka, ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e tala ʻoku fai ʻi hoʻo folofola. ʻOʻou ʻa e māʻolunga, ʻoku ʻoʻou ʻa e mālohinga, ʻoku ʻoʻou ʻa e langilangiʻia, ʻoku ʻoʻou ʻa e ikuna, ʻoʻou ʻa e aoniu. ʻIlonga ha meʻa ʻi langi, ʻilonga ha meʻa ʻi māmani, ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ko e fakakoloa ia ʻEiki, ke fakakoloa e pongipongi ko eni. ʻO aʻu ki he poto, ʻo aʻu ki he ʻilo, ʻo aʻu ki he koloa, ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ko koe naʻa ke hanga ʻo foaki, pea ko koe ʻoku ke toe finangalo lelei ke toʻo atu ia. Kae mālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻo ʻemau moʻui. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e tō ʻa e loʻimata, ʻOtua Māfimafi, ka ʻoku ke ʻafio mai pē, ʻoku mau kei kakano pē. ʻOku ʻi ai ʻa e ongoʻi ʻo e māvae, he naʻe ʻi ai ʻa e nofo fakataha, naʻe ʻi ai e feohi fakataha, naʻe ʻi ai e talanoa fakataha, pea naʻe ʻi ai e lotu fakataha. Ka koeʻuhi ko e pule fakaleveleva ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke toʻo atu ʻa e taha, kae kei hoko atu pē ʻa e hala fononga. ʻOku mau fiefia mo fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e taulama hao pea mo e tali lotu ʻa e ʻAfiona. Mau mamata ki natula ʻe Tamai ʻa e fakaʻofoʻofa, hono maama, hono ʻea. ʻOku mau fiefia, he mau ʻilo ko e ʻEiki pē naʻa ne fai. ʻOtua pē naʻa ne hanga palani, pea ne hanga fokotuʻutuʻu ke hoko e ʻaho ko eni ke tala ai e langilangi mo e langilangi ʻo e ʻAfiona. Neongo ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ki he faʻē fita ko eni ʻa e hiva, ʻa e lotu, ʻa e malanga, ka ko e fakakoloa ʻa Sīsū Kalaisi. Kuo ke hiki atu ʻa e faʻē fita ko eni ki he ʻapi naʻa ke palōmesi mai te ke ʻalu pea te ke toe foki mai. Ka ko e fakakoloa, ko kimautolu eni ʻoku mau muiaki atu e hala fononga. Moʻoni pē ʻa e veesi manako ʻo Mele Taufa Lui. ʻIo, ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, heʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Ko e fakakoloa ia pea mo e fiefia ʻa e leʻo ʻo e faʻē fita ko eni. ʻIkai ke ne tuku mai ha koloa kia Talafiana mo e fāmili. ʻI ai e meʻa naʻe fufū hono loto, ko ʻene tuku mai e folofola. Ko e meʻa ia ʻoku tolonga, ko e meʻa ia ʻoku taʻengata. Pea moʻoni ʻa e tālaopou ono, neongo e ngaahi meʻa kehekehe ʻe ala tokoni he hala fononga. Ka naʻe meʻa naʻe mahulu hake, meʻa ia ʻe tolonga pea moʻui ai ʻa Tonga, ko e ʻOtua pē taha. Ko ia e talatalaifale ne fai he faʻē ko eni ki he fānau pea mo e fāmili. Neongo e koloa mo e masani ʻo ʻAositelēlia, ʻe hā pē mo mole, ʻe haʻu he ʻaho ni ʻe puli ʻapongipongi. Ka ko e folofola ʻoku tuʻu ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi atu ʻOtua koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau fiefia ʻemau ʻunuʻunu mai ʻOtua ko e teuaki ʻo e fakaʻekeʻeka ʻo e faʻē fita ko eni. Kae fakakoloa ʻoku hoko mai ʻa e ʻAfiona he ngaahi manatu melie ʻo e faʻē fāmili. Kae tautautefito ki hoʻo folofola kuo teuaki. ʻE langa ʻemau tui, langa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻOtua, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, laumālie lelei pē Taʻahine Pilinisesi ʻi he kolomuʻa, ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho, kau mai Tama Pilinisi ʻOtua, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kau mai Kahaʻu ʻo Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko Lomu kau mai Houʻeiki. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e Fahu, ʻUlumotuʻa, Vaifefeka, kau mai Kātoa, ki Fetuʻu Pongipongi mo Haʻa Tauhifonua. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Kuo ke ui ʻa e kakai ke nau haʻu, ke kei pukepuke ai pē ʻa e fononga ʻoku mau fai. Kae fakakoloa ko hoʻo folofola ʻoku ne fakatahatahaʻi kimautolu he faʻē ko eni, ke mau haʻu pea mau ʻilo ʻe ʻi ai homau ʻaho peheni. Tāpuekina mai e faifekau, siʻi Sione, kau mai siʻi Talafiana mo e kiʻi fānau. Tāpuekina honau kiʻi fāmili. Fakafetaʻi kuo tō ʻa e faʻē, ka ʻoku ʻi ai ʻa e fetongi ʻo e faʻē ʻoku tolonga ʻo taʻengata, ko Sīsū Kalaisi. Tokotaha pē ia ʻoku ne ʻi he fāmili, ko e ʻapi pē ia ʻoku fiefia, ʻapi pē ia ʻoku nonga, ʻapi pē ia he ʻaho ni, ʻapongipongi ʻo taʻengata. Ko ia e uho mo e moʻui ʻa e faʻē ko eni, ko Sīsū he fāmili, ko e ʻapi fiefia pē. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e Palesiteni Mālōlō Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio, kae ʻumaʻā kau faifekau fakaʻulunga Tonga, fāmili nau mamata mai he ope, ʻoku mau lotu hapai mo tuku ki he ʻAfiona ʻa e fāmili kotoa pē, ʻi he fakakoloa pea mo e tauhi tama ʻa e ʻAfiona, fakafou mai ʻiate kinautolu ʻo mau ʻinasi ai he fiefia pea mo e moʻui fakaʻotua ʻoku fakahā ʻe Mele Taufa Lui ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi koeʻuhi ko Sione Taufa, Faifekau Penisimani Hala, pea mo e toenga e fāmili. Ongo fāmili, ʻoku mau tuku kotoa ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻEiki pea ke fakakakato e feohi ʻoku mau fai. Ko eni hoʻo sevāniti, Faifekau Sea e Vahefonua ʻAositelēlia, Faifekau Tuhiva Mapapālangi, pea mo e folofola kuo teuaki, ko e fakanofonofo mo e teuaki ʻo e fakahekeheka ʻo e faʻē fita ko eni. ʻEiki, tatala ngaahi misiteli fufū ʻo Kalaisi, koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki, ke ʻi ai ha utu mo ha fua ʻe hā, pea mau tui ko e fakakoloa ia mo e fiefia ʻoku fai he kaunanga ko eni kuo ui atu ʻe he ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻOtua e sekelitali, kau mai siasi mo siʻi kau faifekau kotoa pē. Pehē kia Sola mo ha vūlangi, mau he ʻapi ko Fetuʻu Pongipongi ʻi he ʻaho ni, ke fai tāpuekina ʻe he ʻAfiona. ʻEiki, ʻofa ke hoko ʻa e meʻafakaʻeiki ʻo Mele Taufa Lui ko e kiʻi mali naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli. Naʻe ʻikai ke fiefia pea mo e fakakoloa ʻo e kiʻi mali ko e liliu e vai ko e uaine, ka ko e fakakoloa ʻo e kiʻi mali ko e ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Mau kole ʻEiki tāpuekina pea ke ʻafio pē ʻi he meʻafakaʻeiki ʻo Mele Taufa Lui ʻi falelotu ni, pea mau hoko atu ki malaʻe ke kei ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻOtua ʻemau lotu mo ʻemau fakamālō, mo ʻemau fakafetaʻi, mo ʻemau tuku kolōlia ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. lēsoni ʻe lau maʻatautolu ʻi he hoʻatā ni, koeʻuhi ko e fakahekeheka e folau ko eni ʻa e kaunanga ʻEiki. Taha ia ʻo ʻene ngaahi Saame manako. 103 ʻo e Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. ʻA ia ʻoku pehē hono tohi: Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala fuapē. ʻA ia ʻoku ne faitoʻo ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi mei he ʻauhā hoʻo moʻui. ʻA ia ʻoku ne fakakalauni ʻaki koe ʻa e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi. ʻA ia ʻoku ne fakamākona koe ʻi he lelei hoʻo aʻuaʻu. Tupu foʻou hangē ha ʻīkale ʻa hoʻo talavou. ʻĒmeni. Teau e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he nima ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Ko e folofola te tau toe fanongo ki ai, fakahekeheka ʻaki ʻa e folau ʻa e kaunanga ʻa e ʻEiki Mele Lui ʻi he hoʻatā ko eni, 90 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lau ʻi kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata pea tele vave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. Hello. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu ʻo lolou, telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻOfa ke tāpuekina ʻe he ʻEiki e folofola ʻoku lau maʻa kitautolu. Faingamālie ko eni kole atu ki he siasi ke fakahoko ha hiva fakavahaʻa lēsoni. Mālō. Mālō. Kole pē ke tau pasipasi ki he kau hiva. Kau tuku pē ke au ki te tai kaunanga, ke ʻave ko e hiva ʻi loto tatau. Fakamālō ʻaupito hiva mālie, tau ikuna e ʻaho ko eni ke fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki. Ko e folofola ʻe lau hono ua, ko 1 Kolinitō. Ko 1 Kolinitō vahe 15, veesi 20 ki heʻene ʻosi, ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ʻo Kalaisi. Hoko ai ʻa ʻene hāʻele mai, toki hoko ai ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi, he kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, ka kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate, he ʻoku lau naʻa ne tuku ke ne ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻai nai ha taha te ne pehē, kuo hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa, te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni ʻaʻana. Pea ki ha faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga sino fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku kehe pē, ʻoku pehē mo e toetuʻu. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie. Kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani. ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e sino ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosia ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi ʻa e talupite, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻOfa ke tāpuaki ʻe he Laumālie ʻene folofola. ʻĒmeni. Fakatulou atu pē mo e kau taulaʻeiki ʻa e ʻEiki. Kae kole muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku ka ʻaofaki atu mei he potu tapu ni. Kole ke u fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku ou tui taʻeveiveiua ʻoku ʻi heni mo kitautolu ʻi he momeniti ko eni. Kole ke u fakatapu heni ki he faifekau sea vahefonua Sydney, Australia, ʻOtu Hiva Mapapālangi. Pehē foki ki he faifekau sea ʻo Vavaʻu, Patelisi Mapapālangi. Pehē foki ʻeku fakatapu kia Lomu, e fānau ʻa houʻeiki. Pehē ʻeku fakatapu heni ki he fahu taʻahine ko ʻIlaise Fungani Tau. Pehē ʻeku fakatapu kiate koe Kātoa ki Fetuʻu Pongipongi, kae pehē foki kiate koe ʻAhio. Kae tuku muʻa ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻa e kiʻi piokālafi nounou pē ʻo e pekia ka ko siʻeku faʻē ko Mele Taufa Lui. Fakamolemole pē. na ngali fakalōloa, ka ko e fakaʻamu pē ʻa e fāmili, ko e toe pē eni ʻi he fānau ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Naʻe tupu ʻa Mele Taufalui heʻene faʻē ko Melemanu Meihunga ʻAhio. Naʻe fanauʻi ʻe ʻAhio Fīnau Kaʻila Litia Tangikina Kioa ʻa e fānau ʻe toko ono. Ko e fānau naʻe moʻui, ʻuluaki ko ʻAsinate Vailavea Mata, ʻa ia ʻoku tupu mei ai ʻa ʻAhio mo Lātūkefu mo e fāmili ʻAhio. Ua ko ʻIsileli ʻUtoʻimoa, tolu ko Malakai Sikotā ʻi Pangai, ʻa ia ko e tamai ia ʻa Melemanu Meihunga, pea mo Pīsope Sione Taufa, ʻa ia ʻoku mau tupu mai mei ai. Pea ko e siʻi taha ko Mele Tupou Hopoate, tupu mei ai ʻa Viliami Hopoate, pea mo Pita Hopoate, mo e fāmili Hopoate. Ko e faʻē ʻa Melemanu ko Iosefina Sōkula, ko e taʻahine mei Fisi mei he ʻOtu Motu Lau. Pea naʻe ʻi ai mo hono tuongaʻane ko Vainikolo Taufahema, ʻa ia ʻoku ʻi heni hono fanga mokopuna. Naʻe fanauʻi leva ʻe Iosefina Sōkula ʻa Tēvita Pauʻu, ʻa ia ʻoku tupu mei ai ʻa e Vahaʻi Fefeka mo e fāmili Pauʻu mei Foʻui. Ko e fika ua ko Tonga Toakase Hala, ʻa ia ʻoku tupu mei ai ʻa e fānau kotoa pē ʻa e Haʻa Hala. ʻOku ʻi heni hono fanga mokopuna. Pehē foki ko e fika tolu, ʻisa. Pea naʻe mali ʻa Iosefina Sōkula pea mo Malakai ʻAhio ʻo na fanauʻi ai ʻa Melemanu Meihunga, ʻa ia ʻoku haʻana ʻa e pekia. Pea mo Pīsope Sione Taufa, ʻa ia ʻoku tupu mei ai ʻa Tauteau Taufa, Jeffrey, pea mo e fānau ko ia mo e fanga mokopuna ʻoku nau ʻi heni. Ko e tamai ʻa e pekia ko Tēvita Velevenului mei Fuaʻamotu. Naʻe mali ʻa Mele Taufa ko e tuofefine ʻo ʻAhio Fīnau Paʻila mo e papālangi ko Simisoni ʻo na fanauʻi ai ha foha naʻe tokotaha pē ko Henele Lui Simisoni. Naʻe mali leva ʻa Lui pea mo Lātū ʻo na fanauʻi ai e fānau ʻe toko ua. Lahi ko Sione Hati Lui, ʻa ia ʻoku ʻi heni hono fanga mokopuna. Pehē foki kia Sione Kosi Lui, ʻoku ʻi heni mo hono fanga mokopuna. Pea mālōlō siʻi Lātū, pea toe maʻu uaifi ʻa Lui kia Tupou Vasiti mei Halaliku ʻo na fanauʻi ai e fānau ʻe toko valu. ʻUluaki Kato Kakala Lui Makoni, Tēvita Helu ʻAtungi Lui, Tēvita Velevenului, ko e tamai ia ʻa e pekia. Maʻata Lui Fonua, Fīnau Māhina ʻEua Lui, Falepaini Lui Manitisa, Peioneti Lui, pea ko e siʻisiʻi taha ko Mavavaʻu Lui Funganitao, ʻa ia ʻoku haʻana ʻa e ʻofefine ko eni ko e fahu ia ʻo Mele Taufa Lui. Taʻahine ko ʻIlaise Talivūlangi Funganitao. Naʻe maʻu ai ʻa mali ʻisa ʻa Melemanu Meihunga pea mo Tēvita Velevenului ʻo na fanauʻi e fānau ʻe toko ono. ʻUluaki ko Paula Vehi Lui, ua ko Mele Taufa Lui, ʻa ia ko e pekia ia ʻi he ʻaho ni. Tolu ko Tēvita ʻOfa ki ʻOkalani Lui, fā Simisoni Lui, ono ʻAna Folau Hola, kae pehē foki ko e siʻi taha ko Molisi. Ko e mālōlō ʻeku faʻē hono taʻu 91 ē. Ko e faʻē taʻeʻiloa eni ia. Ka lau ki he ako ʻoku ʻikai ke ʻiloa ai. Ka lau ki he maʻu koloa ʻoku ʻikai ke ʻiloa ai. Ko e meʻa pē ʻoku fakafetaʻi ai hoku laumālie. He naʻe kai mo inu e laumālie ʻo Mele Taufa Lui he ʻaho mo e pō ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa pē ia naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e lotu pē. ʻI he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, neongo naʻe ʻikai ke hā mai ha meʻa, pea neongo naʻe ʻikai ke ne toe maʻu ha meʻatokoni, ko e meʻa pē naʻe kai mei ai ko e folofola ʻa e ʻEiki. Mele, siʻeku faʻē, Mele Taufa Lui, ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe he ʻofa pea mo e tauhi kotoa pē naʻa ke fai. Pea ʻoku ou salute atu kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni ʻo e moʻui. Ko e moʻui ʻoku hokohoko atu pē ʻo fai ki hēvani. Ko hēvani hotau ʻapi maʻu. Folau ā, moʻoni ʻa e lea ʻa Taka. Heaven is our final destination. Tuʻa ʻofa ʻeke atu. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo e Langi, koeʻuhi ko e piokalafi lelei, langilangiʻia ʻa e ʻEiki ʻi he faʻē fita ko eni. Fakamolemole ka mou toe meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. Taha eni ʻo e ngaahi hiva manako ʻa e pekia, ko e 114 ʻo e himi. 114, ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana ʻoku loloto. Mālō. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaekina, ko ia ʻa e maʻaʻanga ia. Pea ʻataʻataʻaina ki māmani kotoa pē. ʻI he tauʻi au ʻe heli, pea u hanga hake leva ki he fatafata lelei ʻo hoku Fakamoʻui, pea te u ongoʻi leva ʻoku ne taukapoʻi au. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, ka ʻe maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu, ka ko e taha pē. Fakatapu ki he potu toputapu kuo fai hono fakatapui, ke fai ai e fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tapu atu kia Lomu, ʻAhio pea mo houʻeiki. Tapu atu kia Kātoa ʻi Fetuʻupongipongi, Vahaʻifefeka mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he fahu, meʻa ʻo hotau lotolotonga, mo e fakalāngilangi ki he taʻahine ko Mele Taufa Lui. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, pehē ki he fāmili hono kotoa. ʻOatu e fakatapu ki he faifekau sea, pehē ki he sekelitali vahefonua pea mo e siasi hono kotoa. Fakatapu foki ki he faifekau kia Sione, pehē kia Talafiana, pea mo e fānau mo e fanga mokopuna. Fakatapu ki ha taha pē ʻoku totonu ke ʻoatu ki ai e fakatapu, tau kau fakataha heni. Fakatapu atu kia moutolu ʻoku mou meʻa mai he ope he ʻaho ko eni, he malanga fakahekeheka ʻo e taʻahine ko eni ko Mele Taufa Lui. Ka tau maʻu ko e faingamālie ko eni ke fakahoko ʻa e malanga ko eni. Taʻahine Mele, ʻoku ou fakamālō atu ke hanga ʻo fakaʻatā ʻa e ʻaho ko eni ke tuʻu ʻo malangaʻi ho meʻa fakaʻeiki. Ka ʻi ai ha taau pea ka ʻi ai ha feʻunga, kae tuku pē muʻa ke u fāfā atu pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ko hoʻo folofola manako ke fakahoko ʻaki e malanga ʻa e fakahekeheka hoʻo folau, ko e folau ki ʻitāniti. Veesi manako ʻo Mele Taufa Lui, veesi ʻiloa, veesi ʻoku toutou malangaʻi, veesi ʻoku tuʻu ki muʻa ʻi he Siasi Tōkaikolo mo e kau Kalisitiane kotoa pē. ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 11 pea mo e 12, ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ia ʻa e moʻui. Pea tā pē ngaahi veesi manako ʻa Mele, Fakahā vahe 3, pea ko e veesi ko ia hono 20, ʻoku pehē hono fakalea: Ko eni ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo, pea ne toʻo ʻa e matapā, te u hū atu kiate ia, pea te u kai ʻohomohe mo ia, pea te ne kai ʻohomohe mo au. Kaveinga malanga fakaheka taʻahine ko Mele Taufa Lui ʻaho ko eni ʻoku pehē mai: Fanongo ki he tukituki, pea fakaava ho loto. Pea te u pehē: Fanongo kia Sīsū Kalaisi, pea fakaava ho loto. ʻOmi he ʻaho ko eni, he malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki e taʻahine ko eni ko Mele. ʻA e talanoa ko ia he tohi Fakahā, ʻa e tuʻutuʻuni pea mei he Taʻehāmai kia Sione ke tohi, ke tohi ʻa e ngaahi siasi ko eni ʻe fitu ʻi ʻĒsia Mina. ʻA e siasi ko ia ʻi ʻEfesō, ʻa e siasi ko ia ʻi Filatelifia, ʻa e siasi ko ia ʻi Sātisi, ʻa e siasi ko ia ʻi Peakamosi, pea mo e siasi ko ia ʻi Leotesia. Ka ʻoku tō ʻa e veesi he ʻaho ko eni, ka mei he talanoa ki he siasi ko ia ʻi Leotesia. ʻOku hanga ʻe he ngaahi siasi ko eni ʻe fitu ʻo fakahaaʻi ʻa e tuʻunga ʻo e māmani ko eni mo e tuʻunga ʻo e lotu ki he ʻOtua. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi tōnounou, naʻe ʻi ai e ngaahi vaivaiʻanga, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi. Naʻe tala hangatonu pē ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ia. Ke tohi. Ke tohi ʻe he ʻāngelo pea ʻave ki he ngaahi siasi. Ka ko e siasi fakamuimui ko e siasi ko eni ʻi Leotesia. Ko e siasi maʻumeʻa. Ko e siasi koloaʻia. Ko e siasi, ko e meʻa kotoa, kotoa pē naʻa nau maʻu. ʻA e siasi ko eni. Pea ʻalu ai ʻenau fakakaukau, ko kinautolu ia ʻa e tuʻumālie taha. Ko kinautolu ia ʻa e monūʻia taha. He nau sio ki he malangalanga ʻa e siasi, pea tuʻu moʻua mo e ngaahi ngāue. Ke fakahoko mei he Taʻehāmai ʻa e lea ko eni. ʻOku ke pehē tokua, ko koe ia ʻa e koloaʻia. ʻOku ke pehē kuo ke maʻumeʻa. ʻOkú ke pehē ʻoku ʻikai ha masiva. Ko e meʻa ena ʻi he siasi ko eni. Kae talaange mei he taʻehāmai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo, siasi ʻo Leotesia, ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko koe ia ʻa e malaʻia taha. Ko koe ʻa e tuʻutāmaki taha. Ko koe ʻa e masiva. Mo kui, mo telefua. Hanga ʻe he ʻOtua ke fakamahino ki he siasi ko eni ʻa e fehālaaki ʻa e anga ʻenau fakakaukau kiate kinautolu. He naʻe fakaemāmani pē ʻenau fakakaukau. Pea nau sio pē ki he ngaahi meʻa ʻoku hā mai. Kae fakatokanga ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Ko e meʻa mālie, ko hono fakatokanga ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, telia naʻa nau iku ʻo ʻauha. Pea ko e tala ʻo e folofola ko ʻetau veesi malanga ʻi he ʻaho ko eni, ko e folofola ia ʻa Sīsū: Ko eni, ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo, pea ne toʻo ʻa e matapā, te u hū atu kiate ia. Te u kai ʻohomohe mo ia, pea te ne kai ʻohomohe mo au. ʻA e monūʻia. Ko e tala ko eni, naʻe ʻikai ke fai pē ia ki he siasi pē ʻo Leotesia, ka naʻe fai ia ki he tokotaha kotoa pē. Ko e fakamanatu ʻa e ʻEiki ʻoku ne tukituki. ʻOku ne tukituki. Ko e fiemaʻu ʻa e ʻEiki ke fakaava. He neongo kuo ʻosi fakatau ʻe Kalaisi ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi māmani ko eni he funga kolosi, ka naʻe tuku tauʻatāina pē ʻe he ʻOtua ke fili ʻa e tangata. Kiate koe pea mo au, ʻoku tuku tauʻatāina ʻe he ʻOtua ke fili. Ko hai ʻe fili ki ai? ʻOku tau ʻi heni he ʻaho ko eni ke malangaʻi ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻa e taʻahine ko eni ko Mele Taufa Lui. Ko e taʻahine naʻa ne fanongo. Naʻa ne fanongo ki he tukituki. Pea ne fakaava hono loto ke hoko mai ʻa Kalaisi. Ke hā? Ke haʻu ʻo kai ʻohomohe mo ia. Pea kai ʻohomohe ia mo Kalaisi. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻetau moʻui. Ko ʻetau fiefia heʻetau fakatahataha mai ke malangaʻi ʻa e fefine kuo ui atu ʻe he ʻOtua ko ʻene moʻui, moʻui pē ʻia Kalaisi. Naʻa ne moʻui pē ʻia Kalaisi. ʻI ai e fakamatala, tokotaha naʻa ne hanga ʻo fai e fakamatala ʻo fakatatau ki he veesi ko eni, ko ha fale. Fale ko eni ko e matapā ʻoku taha pē he fale ko eni. Pea ko e matapā ia ko eni ʻoku kehe ia mei he anga e matapā ʻoku tau ʻiloʻi. Ko e matapā ko eni, hūfanga he fakatapu, ko hono meʻa ko ē naʻe fakaava ʻaki naʻe tuʻu pē pea mei loto. Hala ke ʻi ai ha meʻa ʻi tuʻa. Pea ʻomi he tokotaha ko eni e fakamatala ko eni, naʻe pehē ʻa e tuʻu ko ē ʻa Sīsū ʻo tukituki. Naʻa ne tukituki ʻia Mele Taufa Lui. Pea naʻa ne fakaʻamu. ʻOku ne tukituki ʻi ho loto. He ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻene ʻofa ko ia ko Sīsū Kalaisi, ke maʻu ia he tokotaha kotoa pē he māmani ko eni. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Tokolahi, laui miliona ʻa e kakai kuo nau hiki mei he māmani ko eni. Naʻe ʻikai ke nau tali e fakaafe ko eni. Tokolahi e kakai naʻa nau fanongo pē, ka nau fakaongo tuli pē. Tokolahi e kakai naʻa nau fanongo pē, ka nau pehē sai pē, ʻoku kei tokolahi pē e taimi. Kae fakaʻohovale kuo aʻu mai ʻa mate. Pea ʻoku ou tui, ko kinautolu ko ia, ko e tala e folofola, ko honau ikuʻanga ko heli. Kāinga, ʻoku taimi ʻe taha ʻoku faʻa mamae ʻa e tokolahi ke talanoa ki he feituʻu ko eni ko heli. Ka ko hai te ne toe hanga ʻo leʻe ia? Ko hai te ne toe hanga ʻo toʻo? He ko e meʻa ia ʻoku tohi he folofola, ʻoku ʻi ai ʻa e heli, pea ʻoku ʻi ai ʻa e hēvani. Ko e fakafiefia ʻaho ko eni, ʻoku tau malangaʻi e meʻa fakaʻeiki e taʻahine ko Mele Taufa Lui. ʻOku ne hū atu ke ʻalu ki hēvani. Ko Mele Taufa Lui, ʻoku laveʻi pē he motuʻa ko eni, tutupu hake pē homau kiʻi kolo ʻi Malapo. Hangē pē ʻoku tau fanongo ki he fakamatala hono piokalafi. Ko e fefine naʻe ʻikai ke manako ia ke faʻa lea. Ka ko e fefine, ko e hā pē ha meʻa ʻa e ʻEiki, ko e ʻosiʻosingamālie pē. Hūfanga he fakatapu, naʻe ʻikai ko ha fefine naʻe maʻu meʻa ʻa Mele. Ka ko ʻene loto ʻaki ʻa e ʻEiki, mo e hā pē ha meʻa ʻa e ʻEiki, naʻa ne fai. Naʻa ne fai ia he Siasi Uēsiliana ʻi Tonga he taʻu lahi ʻo ʻene moʻui. Pea finangalo ʻa e ʻOtua ke ne folau mai ki he fonua ko eni ko ʻAositelēlia. Pea ne hoko mai ki heni, mali ʻa Sione pea mo Talafiana. Ko Mele, ko ia ʻa e faiako naʻe fakahinohino e ongo mātuʻa ko eni ki he ngāue. Ke fakahinohino e ongo mātuʻa ko eni ki he moʻui. ʻOku ou tui ʻe fakamoʻoni mai pē ʻa Sione, ha ko e failotu ʻaneuhu. Talamai ʻe Sione, kuo u aʻu ki he tuʻunga ko eni, koeʻuhi ko e faʻē fita ko eni. Ko e faʻē naʻe ʻofa moʻoni. Naʻe ʻofa moʻoni. Naʻa ne nofo ki he folofola. Naʻa ne fai pea mo e lotu. Naʻa ne akonekina ʻa e ongo mātuʻa neongo ko e faifekau ʻa Sione. Kae fakahinohino pē. Ko e fefine loto lahi ʻa Mele. Neongo ko e fefine naʻe faʻa lea. Naʻe ʻikai ke tokanga ʻa Mele ia kiate ia mo ʻene faingataʻaʻia. ʻOku ou manatu he taʻu, ui ai ʻa Sione mo Talafiana ke na ʻalu ʻo ngāue he feituʻu ko eni ko Robinvale. Kau fakakaukau, fēfē nai siʻi Mele? He ʻOku te laveʻi pē pea mou meaʻi. Ko e feituʻu ko eni ka momoko ʻoku kehe atu. Pea ka vela ʻoku kehe atu. Ka naʻe ʻikai ke holomui ʻa Mele ia. Naʻe fiefia pē pea vēkeveke ʻa Mele ke ʻalu pē pea mo Sione mo Talafiana ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ke fanafana meʻa pē, ke fakalotolahi kiate kinaua. Ko e fiefia e ʻaho ko eni. Hanga ʻe Mele ʻo fakamanatu mai he ʻaho ko eni, he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e tukituki. ʻOku ʻi ai e tukituki. Ko e tukituki ko eni, ʻoku ʻikai ko ha tuʻi, pe ko ha houʻeiki, pe ʻoku ʻikai ko ha palesiteni, pe ko ha taha māʻolunga pē he māmani ko eni. Ko e tukituki ko eni ko Sīsū Kalaisi. Tau fanongo ki ai. Ko ʻene tukituki ko e fakaʻamu ke fakaava ʻa e hā? Fakaava ʻa e loto ke hoko mai. Ke hoko mai ʻa Kalaisi ki he loto. He ko e hā? Ko e loto ʻo e tangata, ʻoku moʻoni e tala ʻa e palōfita ko Selemaia. Talamai ʻoku taupotu he meʻa kākā, pea ʻoku hili hono kovi. Ko e loto ʻo e tangata, ko e meʻa pē ʻoku fonu ai ko e meʻa ko ia ko e angahala. Ka ko hono ʻuhinga pehē ʻa e ʻEiki, ke hoko mai ki he loto ʻo e tangata, ke fakatauʻatāina, ke veteange, ke fakamaʻa ʻa e loto. Ke maʻu ʻa e loto, pea ʻoange ki ai e foʻi loto pē ko ia, ko e loto pē naʻe ʻia Kalaisi. Ki he tokotaha kotoa pē he māmani ko eni. Pea maʻu e loto naʻe ʻia Kalaisi mo ʻia Kalaisi, pea ko e leva ʻa e moʻui ʻoku fonongaʻi he tokotaha ko ia. Mei he ʻaho naʻa ne fakaava ai hono loto ke hoko mai ʻa Kalaisi, ko e moʻui ko ia ʻoku fai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga e moʻui. Ko e ʻaho ko ē naʻa tau tali ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui, ʻaho ko ē naʻa ke fakaava ai ho loto kae hū atu ʻa Kalaisi, ko hoʻo moʻui heʻikai ha taimi ia ʻe feʻunga ai. Ko e meʻa pē ʻoku fai he ʻEiki ko e fakamāʻoniʻoni pē moʻui. Hiki mei he langilangi ki he langilangi ʻa e moʻui ko ia. Pea ko e moʻui ko ia, ko hono fakakoloa, ʻe fai pē ʻo aʻu ki he taimi ʻe hoko mai ui ʻa e ʻEiki. Pea ko hono fakafiefia, ko e hoko mai ui ʻa e ʻEiki, ko e tokotaha ko ia, pe ko e tangata, pe ko e fefine, ko fē ha siasi ʻoku kau ki ai, ko fē ha matakali, ʻoku ne ʻiloʻilo pau ʻoku ne ʻalu ki hēvani. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, te u ʻalu. Te u ʻalu ʻo teu ha potu moʻo kimoutolu. Hili ia te u toe haʻu ke maʻu kimoutolu kiate au. Ko e tala mālie naʻe fai he ʻEiki, talaange he ʻEiki, ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai. Hotau monūʻia, ʻetau kei maʻu e faingamālie ʻo e moʻui, ke tau nofo fakatokanga ki heʻetau moʻui, pe te tau kau he ʻalu ki he ʻapi ko ia. He ko e hā e tala e folofola? Talamai ʻe Sīsū, ko au pē ko e hala, ko au pē ko e moʻoni, ko au pē ko e moʻui. Ko ʻetau ʻalu, ko ʻetau ʻalu ki he Tamai, ko ʻetau ʻalu ki langi. Ka ʻoku toe ʻi ai ha hala? ʻIkai. ʻIkai toe ʻi ai ha hala ia. ʻOku taha pē hala ko Sīsū Kalaisi. Mou ʻilo ʻoku tau haʻu ʻi ha taimi feinga e tokolahi, feinga mo e kau poto, aʻu ki he ngaahi lotu, Naʻa ku feinga ke tala mai, ʻoku ʻikai ke taha pē ʻa e hala. Kamata ke ʻunu e ngaahi lotu ke nau tuʻu fakataha. Ka nau femamaeʻaki he foʻi tui ko eni mo e meʻa ʻoku tala ko eni he folofola. Ke tuku ia ki tuʻa, ke tala mai, ʻoku lahi pē ʻa e hala ia. ʻOku ʻikai ke taha pē ʻa e hala. Ko e hā hoʻo fakatonulea ki ai? Kapau ʻe lea mai ʻa Mele te ne tala mai, ʻoku taha pē ʻa e hala ia. Ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau ʻalu ki he Tamai, ko ia pē te tau fou ai. Lahi taimi ʻoku tau faʻa femoʻuekina he nofo talanoa mo fakafekikiʻi. Ko fē ʻa e lotu moʻoni, ko fē ʻa e siasi moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke tonu ia ke pehē. Ko e siasi faka-Kalisitiane kotoa pē ʻoku nau tui ko Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Fakamoʻui ʻa māmani. ʻOku nau tui ko Sīsū Kalaisi, ko e tangata kakato pea ko e ʻOtua kakato. ʻOku nau tui ki he pekia naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻOku nau tui kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia. Ko e tokotaha ia naʻe tui kia Mele. Ko e tokotaha pē ia naʻe ʻofa moʻoni ʻa Mele. ʻOku ou talaange ki he Kalafiana, ʻomai e ngaahi veesi lauloto ʻa Mele. ʻOmai ʻe Mele, ʻomai ʻe Kalafiana, Saame ʻe tolu. Ko e ʻuhinga lahi pē ia ai. ʻOmi e Saame 103, naʻa tau fanongo ki ai. Toe ʻomi e Saame 100, toe ʻomi e Saame 23. Toe ʻomi mo e ngaahi himi. ʻIkai ke lava ke fakakakato atu he ʻaho ni e ngaahi himi ko ia. Kau nofo ʻo sio. Ko e moʻui pē ia e fefine ko eni. Ko e fefine naʻa ne fakaava hono loto pea ne tali ʻa Kalaisi. Ka ne kei nofo pē ʻe ia ʻo ongoʻi pē ʻene taʻefeʻunga. Tahi manako ʻa Mele ko e 407. Kei nofo pē ʻa Mele ʻo ongoʻi. Pea ʻave e fakakaukau he malanga ʻi moʻunga. He lea naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku ongoʻi masiva honau laumālie. Naʻa maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe pehē ʻe he fefine ko eni ko Mele, ʻi ha taimi te ne ongoʻi ai e feʻunga ʻene moʻui. Te ne ongoʻi pē ʻene kei fiemaʻu. Te ne ongoʻi pē ʻene kei hohoi pē ʻene loto ke maʻumaʻu kakato ʻa e foʻi moʻui ʻa Kalaisi. ʻUhinga e meʻa naʻe nofo pehē pē ʻa Mele. Lau e folofola, pea fakalaulauloto, pea fai pea mo e lotu. Taʻahine Mele, ʻoku ongo. ʻOku ongo ki he siasi, pea ʻoku ongo ki he fāmili, hoʻo folau ʻoku fai. He naʻe mahino ki he motuʻa ni, pea mahino ki he kāinga. Neongo naʻe lahi e taimi naʻe ʻikai ke faʻa meʻa mai ai ki falelotu. Ka ko hoʻo lotu. Ka ko hoʻo lotu. Mo hoʻo fakalaulauloto he folofola. Mo hoʻo loto ʻaki ʻa e lelei taha maʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. He ko e fakatalanoa naʻa ku fai, Naʻe mahino pē moʻui ʻa Mele ia ʻi Tonga. Ka naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke ne folau mai ki heni. He ʻi heni ko ē ʻa Mele naʻe fakapapauʻi ai ʻene taliui, ʻene fakaava hono loto, ʻene fakaava hono loto kae hoko atu ʻa Kalaisi. Pea hoko ko e Mele makehe. ʻOku ʻikai ko e mamahiʻi pē ʻo e ngāue, ka ko e mamahiʻi ʻo e tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana e ngāue ko Sīsū Kalaisi. Mou ʻilo ʻoku tonu ke pehē ʻetau fononga, ke tau nofo fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai mo kitautolu. ʻA e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ʻa e foaki mai hono ʻAlo ko Kalaisi. Pea ʻia Kalaisi ʻoku ne ʻomi taufetongi ai ʻa e kelesi mo e kelesi. ʻIa Kalaisi naʻe ʻofa moʻoni ʻa Mele, ʻoku tala mai, ʻilonga meʻa naʻe hoko mai, naʻe nofo e tokotaha ko ia ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ko e maama ia ʻo e tangata. ʻOku mahuʻinga ʻi heʻetau fononga. ʻOku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. ʻOku fakalilifu e fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni ʻa e kolona, e Kōviti 19. ʻA ʻene fuʻu fetukutuku. ʻA ʻene fuʻu fetukutuku ʻoku fai he māmani ko ē. ʻOku monūʻia ha tangata pe ko ha fefine kuo hoko mai ʻa e ui ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene tali e ʻofa ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ke tau hiki mei māmani ko eni pea tau toe ō ʻo nofo talitali ʻo tala mai, nofo pē ʻo talitali. Kae toe fai atu pē ha lotu, toe fai atu pē ha hūfia ke feʻunga ʻa e moʻui mo e ʻapi ko ē ʻoku te hū. ʻIkai. Naʻa ku lea he malanga putu naʻe fai heni. Ko e ʻaho pē ʻe tuʻu ai ʻa e tātā ho mafu, hūfanga he fakatapu, ko e ʻaho ia ʻoku mahino ai ʻa e feituʻu te ke iku ki ai. ʻIkai ke toe fakamatala, ʻikai ke toe fakamaauʻi ia. Kuo ʻosi mahino ia. He ko e moʻoni, ko e angahala kuo kau lahi taha ki ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e feʻauaki, ʻoku ʻikai ko e kaihaʻa, ʻoku ʻikai ko e loto kovi. Ko e angahala ko eni ko e ʻikai ke tali ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Angahala ia, ʻikai ke toe lava ia ʻo fakamolemole. He kuo ʻomi taimi pea ʻomi faingamālie ʻa e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē ke ne tali ʻa Kalaisi. He ʻoku moʻoni ʻa e veesi manako ko Mele. ʻI he ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. ʻIlonga pē ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia pē ʻoku ne maʻu e moʻui. He ʻaho ko eni te u kau fakataha mo Mele fehuʻi kiate koe. Ko hai ʻoku ke maʻu? Ko hai ʻoku ke maʻu ʻi ho loto? Telia tau mou nofo he māmani ko eni, tau fakakaukau ki he koloa mo e ngaahi nāunau ʻo e māmani ko eni. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e faleʻi he ʻaho ko ia ʻo ʻete pekia. Ko e meʻa pē ʻoku nofo ai e Tamai pea ne vakai mai, ko hai ʻoku fotu ange? Ko hai ʻoku fotu ange? ʻOku ʻikai ko Sione, ʻoku ʻikai ko Sēmisi, ʻoku ʻikai ko Mele. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e taha pē ʻoku fotu atu, ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi. ʻA Sīsū Kalaisi ko ia naʻa ke fanongo, Taʻahine Mele, ki heʻene tukituki. Pea naʻa ke loto lelei, pea ke tukulolo, pea fakaava ho loto, kae hū atu ʻa Kalaisi. Pea hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai fakafiefia. He neongo kuo ui atu koe, ka ʻoku moʻoni e tala ko ia ʻetau lea Tonga, mapaki ʻa e fā, kae ʻalā hono tuʻunga. He ko hoʻo moʻui naʻe makatuʻunga pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko hoʻo moʻui, Taʻahine Mele, moʻoni e tala ʻa e ʻaposetolo, 1 Kolinitō vahe 2 veesi 2. He naʻe ʻikai te ke tuʻutuʻuni mo ha meʻa ke ʻilo, ko Sīsū Kalaisi pē. Naʻe tōnounou e kaungā fononga. Naʻe tōnounou e kāinga. Mahalo pē naʻe tōnounou e faifekau ʻa Sione, taimi lahi. Naʻa ke tuʻutuʻuni ho loto, ko Sīsū Kalaisi pē. ʻOku taau ke pehē ʻetau moʻui. ʻOua naʻa tau toe ʻilo ha tōnounou. ʻOua naʻa tau toe ʻilo ha palopalema. ʻOua naʻa tau toe ʻilo ha fehālaaki. Ko Sīsū pē ʻoku tau ʻilo. ʻA Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hanga ʻo fakamasivesivaʻi ʻe ia ia ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia. Naʻa ne talangofua ʻo aʻu ki heʻene mate, ko e mate he kolosi. ʻOi, ʻa e ʻofa ko ia, pea ʻoku monūʻia ai ʻa e toʻutangata mo e toʻutangata mo e toʻutangata he pekia naʻe fai ʻe Kalaisi. Pea malaʻia ʻa ia naʻe ʻikai ke ne tali e ʻofa ko ia ko Kalaisi. Tonu pē ke tau ʻai lea malaʻia. He ʻoku anga e kakai he ʻikai ke nau tali ʻa Kalaisi ke nau moʻui, ke nau iku ʻi heli. ʻOua naʻa ke fakakaukau ʻe hoko hoʻo ngāue. Neongo pe ko e hā e ngāue ke fai ʻo fakatapu, ʻe ke lava ai, ʻikai. ʻOua naʻa ke fakakaukau koeʻuhi ko e tokotaha koe ʻoku tupu lotu, mo e hā ha toe meʻa. ʻIkai. Ko e tokotaha pē ʻoku fakatomala, pea ne fakaava e matapā ʻo ne tali ʻa Sīsū ki heʻene moʻui. Ko ia pē. Ko e tokotaha pē naʻe nofo ʻia Kalaisi lolotonga ʻene kei moʻui he māmani ko eni, pea ne hiki pē he māmani ko eni ʻia Kalaisi ke moʻui ʻo taʻengata. Taha e ngaahi veesi ʻa Mele. ʻIa Loma vahe 6 veesi 23. Ko e tokonaki ʻa e angahala ia ko e mate. Ko e mate. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e moʻui taʻengata. Tuʻu ʻia Kalaisi. ʻA e tonu. ʻA e tonu hoʻo fili Taʻahine Mele Taufa Lui. He naʻa ke fanongo. Pea ke fakaava ho loto. Ke hū atu ʻa e ʻEiki. ʻA ko eni ʻoku ke folau atu. Hangē hoʻo folau. Ko e talanoa ko ia ʻia Lāsalosi. ʻA ko ē naʻe pekia ai. Naʻe fata atu ia ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Tau kau muʻa ʻi ai. ʻOua muʻa te tau fakaongo tuli. ʻOua te tau fakaongo tuli. Tau fanongo ki he tukituki. He ko Kalaisi ʻoku tukituki. Pea fakaava e matapā. Tau fili muʻa ki he moʻui. Tau fili ki he moʻui. Tau kau fakataha mo Siosiua. Naʻe talaange ki he kakai ʻIsileli, fai hoʻomou fili he ʻaho ni. Ko hai te mou fili ki ai? Pe te mou fili pē ngaahi ʻotua muli ko eni, ngaahi ʻotua he tuʻa vaitafe. Talamai ʻe Siosiua, ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Puke ʻa Mele he Saame 23. Naʻa ne ʻilo pē tūkunga ʻene moʻui, ka ne puke pē ki ai, ke fakamoʻoni pē ko hono tauhi pē ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe masiva ʻa Mele? ʻIkai ha meʻa masiva ʻa Mele. ʻIkai ha meʻa masiva ʻa Mele. Hangē naʻe ngali fakaʻofa ʻene nofo, ka naʻe ʻikai ke masiva ʻa Mele. Ka naʻe ʻikai ke masiva ʻa Mele, naʻa ne maʻu ʻa Kalaisi. Moʻoni e Saame ʻa Molitoni, ko e maʻu ia ʻo Kalaisi, ko e maʻu kotoa. Houʻeiki pea mo e kāinga Tonga, ko e maʻu ʻo Kalaisi, maʻu kotoa. Ko e maʻu ʻo Kalaisi ʻoku fai ai hotau fakamafai ke tau kau he fānau ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau maʻu ʻa Kalaisi ʻoku tau hoko ai ko e ʻea ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau maʻu ʻa Kalaisi, tau maʻu ai moʻui taʻengata. Moʻui taʻengata. Moʻui taʻengata. Taʻahine Mele, folau ā. Ke ʻomi e fakahinohino mahino. Naʻa ke toʻo ia mei hoʻo fakakaukau, pe ka toe talanoa ha taha. Ke toʻo pē pea mei he folofola. Pea tuku mai ia kia Sione mo Talafiana. Pea tuku mai ki he fāmili hono kotoa pea mo e siasi. Ko eni pē. Fakaava pē homou loto, pea mou tali ʻa Sīsū Kalaisi, ke maʻu ai moʻui. Ko e moʻui ʻoku taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē tau hiva fakaʻosi. Himi ko eni, ko e taha pē eni e himi manako ʻa e taʻahine ko Mele. 663 ʻa e himi. 663, ʻoku ou kole, mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. Tama ʻe ngalo ʻafenai, ʻaho ne tō ʻa e afā. Angi mei muʻa he matangi, vaka ne ʻikai tau ala. Ka ne fafana ʻa langi, mou vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Sila ki vai pea ʻulingaholo. He kuo tō mai ʻa e muihakau. ʻOi he fai fuoloa, tā ko e mate ne pau. Puli kaveinga kotoa, ʻikai taumuʻa ʻe lau. Ka ne fafana ʻa langi, ʻoua ʻe fiungofua. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Kaungātāmaki ʻa e ngāue, kauvaka ʻene tafia. Taliu kae kei fonu maʻu pē, fohe ʻikai tuʻuekina. Ka ne fafana ʻa langi, mou vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. fakaʻosi, ki heʻetau hiva veesi fakaʻosi, te u kelesi atu, tau toki fakakakato kotoa pē ki faʻitoka. Ka kuo siʻi ni matangi, ʻikai ke heka peau. Fuʻu tafitonga ʻa langi, ki te fonua ʻi mataʻu. Tane moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻukuma. Pea ki he kau matatali, te nau aʻusi fonua. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ʻi ʻonohili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻOku kai mo inu he koloa folofola. ʻAho ni. ʻIkai toe ʻaonga ia kia Mele. ʻAonga ia kia Lomu, Vaifefeka, mo Fahu, mo e motuʻa ko eni Fahu. Ko ia mo Lomu ke malanga e kakai, tau toki fakakakato ʻa e meʻa kotoa ʻi faʻitoka. Ko ia pē maʻu. Kole pē punake, ʻoku ʻi ai ʻetau hiva, mo ʻetau talitali pē ke lava mai ʻa e meʻalele ko ē ke fakahāʻele ʻa Mele. Mālō. Kole ke u tulou atu pē. Tulou atu kia Lomu kae ʻumaʻā e fahu. Fakamolemole atu Mele Taufa-Lui. Fakamolemole ko e fakahoko atu pē koeʻuhi ko kimoutolu ko ia ʻoku teʻeki ke mou meaʻi ʻa e tuʻasila. Tuʻasila ko ia ʻi he Rockwood Cemetery, ko e fika 5013, Saint John of God, fika ua ʻo e lawn ʻi he 30 Street. ʻOku ou tui ko e tuʻasila ia, ʻoku ou tui mou anga maheni pē ʻi he malaʻe ko eni. Mālō ʻaupito. Thank you. Let's lower the coffin straight away so it doesn't cave in again. I need you to hold the bars like this, face that way, walk backwards, and then we'll go through here and around. Where's the bar? There's only one bar, though. No, I got that one. Yeah, we've got that one. One, count to three, yeah? One, two, three. Walk backwards. Walk backwards. At the count of three, everyone lift at the same time. One, two, three. Okay, yeah. This way, this way. Okay, down. Go, go through. The speaker's next to Sigmund. Which mic? Left or right? Which one? This way, this way. Yep, down. Yes, Mark. You want me to run in the mud? 482 ʻo e himi, 482 ke tau hiva. Hili ʻa e laʻalaʻā ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻalotāmaki ʻe tokimakua. ʻOsi ʻa e faingataʻa ʻa e motuʻa. Hili ʻa e vahanoa ʻoku fulipa. Oh, I was gonna say, use your umbrella because it's still sunny. Hili masiva ē kae maʻu koloa, hili ʻa e vaivai mālohi noa, ʻosi ʻa e ʻitengia, tō mai ʻa e ʻofa, hili ʻa e ngāue mālōlōa. Hili ʻa e fakahēʻi foki ki ʻapi, hili ʻa e ilifia ʻa e ʻamanaki, hili loʻimata ē ʻa e malimali, hoko ʻa e fiefia ki he mamahi. Veesi fakaʻosi, hopo ʻa e maama ʻe hili poʻuli, mui ʻa e ututaʻu ki he tūtuuʻi, ʻosi faʻitokana, toe moʻui, hili kolosi ē, maʻu ʻa e kalauni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki, ʻoua ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau, ʻoua ʻe ʻEiki Māfimafi, ʻoua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia, ʻoku mau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻiloange ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ʻi he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke alāanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola mai ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō ʻi heʻenau fakaongosia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei, ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻa mai ho puleʻanga, Koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōsia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui. Pea ka tui ha taha ki ai, te ne moʻui neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Pea ka hoko e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻOmi kimoutolu, ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, kiate kitautolu kotoa pē ʻo ʻanahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole atu e fāmili mo e siasi, taimi eni ʻo e matalaʻiʻakau. Kole atu ke tau tulituli pē, koeʻuhi ko e fakatatau ki he meʻa ʻoku hoko he malaʻe. Fakaongoongo atu ki he ʻulumotuʻa. Kole atu ki he fānau, fanga mokopuna. Kole pē kapau ʻoku ke fanongo mai, kole pē ke ke lava mai ki he matalaʻiʻakau. Ko eni ʻoku nau haʻu pē. ʻAtu ko e pālangi ko e Fisi. Wait, wait, Uncle. We're just gonna put the dirt. Then we'll put the dirt now. That way, when you finish talking, we dig straight away. Just give me 1 minute. While we're here, we'll bring the dirt. You finish talking, and then we'll do it. Give me 1 minute. 1 minute. We're just gonna put the dirt. Okay, now. That's it. 'Cause that way he can go. All right, okay. Nā palangi ia. Uncle. Uncle. Good? Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole atu e fakatapu ko eni ki he Tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga pea mo hono fale, kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, Konisela Tonga ki he fonua ni. Pea tuku muʻa ke fakakakau e fakatapu ko eni ki he tama ko Pilinisi Tungī pea mo hono fale ki he vahanoa. ʻOku ou fakatulou atu he vahaʻa fefeka. Kae ʻumaʻā mo Ulamu, pea mo Haʻataufonua. ʻOatu ʻa e fakaʻapaʻapa kia Lomu. Pehē foki ʻa e fakatulou ko eni ke aʻu atu ki he hostea, kia Sakeasi mo Taufaletapu. Fakatapu atu ki he fahu, siasi hono kotoa pē, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē, kotoa pē. Kuo tau ua lolo he feituʻu laʻā ko eni ke fakahekeheka e folau ʻa e faʻē ko eni. ʻE tuku pē muʻa fetuʻu pongipongi ke u afeʻi atu ʻi Tatualā ʻo unga atu mo Lātūkefu he tuʻa vahaʻa fefeka mo e toenga fanga foto taʻahine mo e fāmili, ke fakafofonga ha fakamālō pea mo ha houngaʻia ʻa e fāmili tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni, pea mei he tuʻunga fale ʻo ʻAhio naʻe tupu ai ʻa Mele Taufa Lui. Ka kuo u tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene fakakoloa ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni, pea tau fakataha mai ai ʻi heʻene pule māʻoniʻoni ke fakakakato ʻa ʻene tuʻutuʻuni, he ʻoku kei māʻoniʻoni pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko hotau fakafetaʻiʻanga ia ʻi he ʻaho ko eni. Kole fakamolemole atu fetuʻu pongipongi, kātoa ki fetuʻu pongipongi. Telia naʻa taku ha fakahohaʻa ʻa e motuʻa ko eni ʻe tō ki tuʻa, ʻo ʻikai hoa mo hoʻomou fakakaukau. Fakamolemole ange au, ko e kiʻi tāputa kuo u tāpati atu ai ʻoku fuʻu siʻisiʻi fau. He ko ʻeku lele mai pea mo e pekia ni, pea mei he lausi ʻo Hihifo. Pea ʻoku siʻisiʻi pē, ka ko homau loto ʻoku lahi, he naʻe fai atu ʻeku nofo ke afo ʻe te au ʻo lata he fuʻu moli ko Malimali. Pea aʻu atu ai kia Tuʻutuʻangakava. Pea u fehiʻa ke u afe, kau tautu mei he vai ko Latai ʻo fakakoloa ai mo tali ange ai ki he tama ko Pilinisi Tungi. ʻIo, ko e fala ia ʻa e fāmili ni, naʻe fai pē hono fatufatu, pea lalava ʻaki ʻa e lotu, pea mei he funga Hihifo, pea nau toki movete ai pē ʻi he funga ʻo e maama ko eni, pea u tautu ai he tōʻanga seti, he ʻapi ko Havelu Lahi, ʻo talitali kinautolu he hifonga mo e hake. ʻAho ni, ʻoku ou fakamālō atu ki he siasi, he kuo u laveʻi ko e fāmili ofi pē ia ʻo e pekia. Neongo kimautolu e fāmili, ka naʻe ʻofa ʻuʻuʻu ange ʻa Mele ia, pea mo ʻene fānau mo ʻene fanga mokopuna ʻi he siasi, he ko hono toto ofi taha pē ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he meʻa kotoa pē kuo mou fuesia ʻi he kiʻi finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni, pea ʻoku mau fakatauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fakaivia kimoutolu mo faitokonia kimoutolu ʻo tali ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hanga mai pea mei he kahaʻu na. Ko ʻetau tuʻutuʻuni ki he ʻaho ni, mou kātaki fakamolemole pē. Ko ʻene lava pē ko eni, ko ʻetau ʻosi ʻaupito, ʻaupito ia. ʻIkai toe fai ha meʻa, ka ʻi ai ha fatongia ʻe toe, pea tuku mai pē kiate au mo Vahaʻifefeka mo e toenga fāmili ke fai hono fakakakato. Ko ia ai ʻoku ou kole atu, ka ke meʻa atu ki homou ngaahi ʻapi ʻi he hoʻatā ni, mou kātaki ʻo meʻa atu pē ʻi he matapā ko ē hala ko ē, ko e ongo meʻalele ai, pea mo e kiʻi foʻi pateta hamu ʻa e fanga mokopuna ʻo Mele mo e fāmili, ke fai ʻaki ha kiʻi fakamāmālohi. Fakamolemoleʻi ange au, kapau ʻoku ʻi ai ha tō fatongia ʻoku fai ai ha tōnounou ʻoku ʻikai hoa mo taau mo e anga hoʻomou vakai, pea mou fakamolemole alā leva e malanga kau tuʻa ʻofa atu. Tangata, mou kātaki pē mo Sāvolo. Fakamolemole atu ki he siasi, tau mālōlō ai pē ʻi he weekend, toki malanga pē ʻa Sāpate. Mālō. Mālō ʻaupito ʻetau ngāue. Taʻeʻeiki. ʻIo. Mālō, mālō. I'd like to thank the clergy for their prayers and blessings. Also, each and every one of you for your love, care and support during this difficult time. May God bless you all, ladies and gentlemen, and may our dear sister rest in eternal Redemption's right there. Redemption's at the bottom of that bag. Hey. Lomu. Haʻu heni ʻo toʻo sāvolo, haʻu. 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 We'll raise this up just for now. Mum. Flatten this one again. One there. Just so this is, has a break. See you later. Don't worry about this, don't worry about this. We're gonna just, they can, but they leave it on. They leave the car on. I'm gonna, yeah, I'm gonna try and bring some more. Is that even for this? No, put on it. Talk with Tyler, thank you. He's gonna get, that's what's gonna do. Yeah, just jump in there, Lung. Just jump in the truck. True, true, true. Load on your face. Yeah. Yeah, come here then. Okay, bye. Bye. Hey, yeah. Pepe, Nomuka mai. Nomuka kuo ʻosi honau fale, ʻo nau ʻalu ʻana he meʻa. Pea. Te kau e ʻapi e meʻa. Kolo mau fale lotu, mau fale lotu. Kau e mau fale lotu, pea hala e matu e meʻa ia e mau meʻa. ʻIo, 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 ʻio. Naʻe tā ange pē ʻe ua. Ko ia. Ko ia. ʻIo, ʻio, ʻio. That is cool. Ko ia, ko ia. Kei ʻosi kumi e musie Tonga tahi. Thank you, Paul. We'll see you next week. ʻIo, fakafetaʻi e tīkoni, mālō tīkoni. Ko ia, naʻa ke fakaʻamu ke faifekau ke au ke. Oh, he going film there. Oh, is this your channel? No, they say, no, they, oh, yeah, yeah. Oh, okay. Yeah. Maybe you can adjust the lights. Hello, Rachel. Hello. Mālō, kuo ʻosi fai fatongia. Kae toe ʻosi ho. Taha, ua, tolu. One, two, three. ʻOmai. ʻOmai. ʻOmai fāmili, ko fai tai ki sio mai. Guys, can you get a photo of mine as well? Sure. Mine's gonna go flat. Come, Fine. Pe foʻi tā, tā ko ke tuʻu hē. Mami, can I put you with your Niua, come.